Rugby byw nawr ar Ysbrydorec hefyd ac mae sylwebeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentary is available for this Rugby Indigo Prem match between Rugby Gogledd Cymru and Cardiff. Sky Plus, Freeview or Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. I ennill cyngrair, mae'n rhaid cael sylfaen gref. Mae angen bod yn barod I herio'r elfennau ac I feddwl yn hir dymor. Wrth i'r gyngrair gyrraedd hanner ffordd, mae'r porthmin unwaith eto'n arwain y ffordd. Am ffordd I gyrroni buddugoliaeth. Ac mae ras am y pedwar uchaf a'r gemau o gyfle yn dechrau tanio. Codi cwbl o dacl am Gais. Lloyd Lewis, neb yn mynd I ddalu. Joe Mahoney yn gwenu o glys I glys. A diolch yn mynd I fethu o fanna. Gais I Caerdydd. Oes yna fwy o ddrama I ddod? RGC yn erbyn Caerdydd. Croeso cynnes I chi a dyma gadarnhad o ganlyniadau gemau y prynhawn yma. Ni wedi cael 5 ohonyn nhw ar ôl colli Gastell ar ôl San Steffan. Mae Aberafan yn taro nôl. Pontypool allan yn ddyfru yn ddiddigol hefyd. A Pontypridd, wel, ar ôl arwain ar yr egol, o bron o bod 20 pwynt. Maen nhw'n colli o bwynt yn unig yn erbyn Glynebwy. A dau berson sy'n sicr yn barod I herio'r elfennau pnawn. Mae Lloyd Lewis a Dybgu Hywel. Dolig llawen, fi'n cael dweud dolig llawen yn ystod y cyfnod yma. Dwi'n meddwl bo fi. Dolig da, dy hoff anreg di, Lloyd? Diolch I mam. O'n i'n meddwl falle bydd rhywbeth newydd ar dy gefn di neu dy ben di. A Dybgu ti mae di bod yn siwrne fer I gyrraedd mae heddi. Ydy, mae angen treit a hanner awr I ffwrs, oedd yn reit neis, ond dolyg yn ganol y gwynt a glaw, a di ddim gwell heno chwaith. Wel mae glaw am ddim gymaint â ni o wynt, a dwi ddim yn oer, felly mae angen canolbwyntio ar y pethau positif. A sôn am pethau positif, Lloyd, mae dy dîm di Cysnewydd wedi curo'r ddau dîm, mae Rugby Gogledd Cymru a Caerdydd. Felly, dweutho'r gwylwyr be gallwn ni ddisgwyl o'r tîmau yma pnawn yma. Wel, o'n I ddim yn chwarae erbyn Rugby Gogledd Cymru, ond oedd e'n sgor eitha drwm, o'n i'n ennill yn eitha drwm. Felly, fi'n meddwl o ran RGC, mae'n mae'n rhaid nhw cael y hyder na nôl, maen nhw wedi cael rediad eitha siomedig eleni o gymharu a'r blynyddoedd cynt maen nhw wedi chwarae. Felly, o ran RGC, fi'n teimlo fel chwarae adref, big statement heno yma I cael nôl I buddugoliaethau. A wrth y gwrs gyda Caerdydd, ni'n gwybod beth maen nhw amdano, nhw'n mynd I trio sgor o pwyntiau. Tom Haberfield wnaethon ni siarad yn gynt a mae fe'n rili hyderus, felly edrych mlaen I gêm dda. Mwy o drafod yn y man, ond dyma'r sefyllfa yn yr Indigo Prem. Wel, dyma'r siabl I chi, llan ymddyfru ar y brig, y pencampwyr presennol. Oedd Caerdydd wedi cyrraedd y 4 ucha ar ôl y fuddugoliaeth yna yn erbyn Pontypridd wythnos diwetha. Maen nhw nawr wedi syrthio'r 5ed safle. Mae 20 pwynt rhwngddo nhw a ei gwrthwynebwyr heno Rugby Gogledd Cymru. Ond mae gwestai arall dyn ni. Billy McBride, a mae fe wedi treulio sawl tymor yma. A ar ôl gweld Cais Lloyd Lewis ar ddechrau'r raglen, mae rhaid gweld un gan Billy. A mae fe wedi bod ar grwydr I weld hen ffrindiau. Diolch yn fawr am hwnna, Lauren. Atgofion arbennig o dda chwarae fan hyn yn RGC. A ni'n cael cwmni y capten Afon Bagshaw. Afon, Nadolig Llawen. Pen blwydd, eira bach dros hwyl yr wyl hefyd. Sut ydych chi fwynhau fel teulu? Ie, fel teulu, dwi wedi fwynhau yn gwych. Lot o anregion, so mae eira'n hapus iawn. Hapus iawn. Just troi at gêm heno, tywydd ddim yn gret, ond beth yw'r plan chi ar gyfer heno? Mae tywydd ddim yn helpu ni o gwbl, really. Y tîm fel ti'n gwybod eisiau chwarae o bob man, so nawn ni weld sut mae tywydd yn fynd, ond dyn ni yma I chwarae. Ie, a gêm cicio mynd I fod yn hynod o bwysig heno. Mae siw fydd ti'n yn chwarae rhan pwysig yn hynny hefyd. Yndi, mae cicio'n rhywbeth mawr yn y gêm rwan, so rhaid i ni bod yn y kick chase ni yn wych heno, so nawn ni weld sut mae'n fynd. Diolch yn fawr, pob lwc. Neu just troi at Dan Owen. Dan, Nadolig Llawen I ti hefyd. Sut mae ffarm, iawn? Ddim yn fawr o gwbl, se. Ddim yn fawr o gwbl.
Siarad am y gêm heno, faint mor bwysig di ardal y dacl heno? Ni siarad am y cicio, faint mor bwysig di ardal wyt ti'n arbenigo yn? Yndi, mae'n bwysig iawn heddiw. Ma nhw wedi pigo 3 blaen asgellwr sy'n dda dros y bêl, lle dyn ni angen bod yna o flaen nhw. Dyn angen gweithio yn gyflymach na nhw, a dyn angen chwarae'n llefleoedd cywir i ennill y gêm yma. Perffaith, pob lwc. Diolch Billy, welwn ni ti mewn munud, ond dyma beth sydd gyda S4C ar eich cyfer dros y diwrnodau nesaf. Bydd tîm Pêl-droed Mae Colwyn yn gwynebu'r compit amser cinio y fori. Ar y ddydd calan, mae gêm anferth wrth i'r dreigiau herio'r scarlet. Mae fi'n teimlo bach fel Mary Poppins math pnawn. Mae e'n arllwys y glaw, ond un dyn fi ddim yn poeni am yr elfennau. Jason Harris, chi ddim wedi colli fan hyn yn Rugby Gogledd Cymru ers 2019, felly mae pethau yn argoli'n da. Faint o hyder sy'n y garfa yna? Oedden ni'n cymryd lot o hyder o'r ffaith ni wedi ennill am fan hyn am y 5 gêm diwetha, ond mae'r ymodau fel mae fe, rhain peth o wythnos diwetha i ni erbyn Bon y Pryd, so probably yr un tactegau. Cadw bel yn dyn, ond ie, ni dod am hyn i wario fyd, so mae eisiau pwyntiau arno ni. Wedodd Steve Law, geithoch chi'r 5 pwynt, ond oedd e ddim yn gwbl hapus gyda'r perfformiad y bac yr arfer, felly lle chi angen gwella heddi? Ni'n rhoi lot o clod i Bon y Bryd wrth diwetha i lawr i colli 2 dyn yn gynnar yn hanner cyntaf yna, so gathen nhw dda i stico mewn yn y gêm yn neud yn galed i ni gael y pwyntiau, so ni wedi edrych dros hwnna drwy gydol wrthnos, a lle ni'n gallu gwella, so ni'n gobeithio rhoi hwnna mewn i'r gêm heno. Pob lwc, diolch am damser. Dwi a 2 arall sy'n mas. Mae'n trial cadw'n sych, neu falle yn asesu cyflwr y cae yma. Mae Dydgu Hywel a Lloyd Lewis. Ie, diolch Lauren. Mae'r amodau yn bell o ideal fy yma. Sut ti'n gweld y gêm yn mynd? Ie, da ni'n cuddiad o dan yn brolis yma. Dwi'n meddwl falle fi Caerdydd yn cadw'r bêl yn y pac. Mae 3 yn y bêl yn mynd i fod o bwysig heddiw, dim camgymeriadau. Hefyd, gwneud y fawr o'r 3G o dan yr amodau sydd gennym ni. Ie, reit te, fi'n mynd i trio ffeindio un o'r boys. Tyda fi. Habers! Dyna ni, Tom Haverfield, mewn yr Caerdydd. Habers, how are you, mate? Yeah, good. How was the journey up? Yeah, not too bad actually, quite smooth to be fair, yeah. We were just talking about the conditions. How, as a 9, do you plan on controlling the game, considering how bad it is? I think it's going to be a lot of set piece, so we put a lot on our forwards there to dominate in that area. I think we're going to play the same game, just maybe bringing in a little bit, another yard of depth, and we should be able to play our open game like we like to. Dyna ni, mor syml â ni, draw at y ti, Lauren. Ie, byddwn ni'n siarad mwy am y frwydr na rhwng y mewnwyr yn hwyrach yn y raglen, ond mae naws yr wyl dal yma yn Mae Colwyn. Mae'r cefnogwyr yn mwynhau ac yn barod am ychydig o rygbi. Fe seddwch lawr, ewch i ôl y caws a'r crackers. Fyddwn ni'n ôl mewn ychydig o funudau.
croeso nôl I Mae Colwyn. Weithoch chi, mae'r cefnogwyr wedi dod gweitha yr elfennau hyn. Mae yn dymor ewyllus da, oherwydd hynny mae nifer o'r cefnogwyr wedi bod yn rhoi rhoddion hael ar y ffordd mewn i'r cae ar gyfer fanciau bwyd lleol. A weithoch chi, mae'r lle nawr yn dechrau llenwi, mae'r dorf yn edrych yn un iach pnawn yma. A mae'r cerddoriaeth wedi bod yn atseinio o gwmpas y cae ers tua 4 o'r gloch. A un sydd wedi gwneud y daith o ddilyn, wedi bod yn gweld ei dad, Billy Bride, bach yn hirach o daith na hon sydd wedi dod o Betws y Coed. Ond, Billy, dyw Rugby Gogledd Cymru ddim wedi chwarae ers bythefnos, felly maen nhw'n ysu gymryd y cae ar y chlysur fel hon heddi. Ie, fel ti'n gweud, maen nhw heb chwarae am bythefnos. Yn enwedig gytre, mae gyda nhw records prowd iawn o chwarae fnyd yn Stadiwm CSM, felly mi fydd o'n holl bwysig a fydd nhw'n ysu fynd ar y cae yna heno. Ie, wedi ennill tair y gêm gatre, ond o ran Caerdydd, maen nhw'n dod mewn I hon ar ôl y gêm na fydd I goliaeth na yn erbyn Pontypridd. 5 pwynt yn y diwedd, beth ysgon ni dadgu o'r gêm na o'r 80 munud? Ie, oedd Pontypridd lawr I 3-1 ar 10 wrth gwrs ar ôl just 20 munud, felly Caerdydd yn danos yn y clip yma, ymynedd ac eiddfedrwydd torri mewn, falle dyle'r bas na di mynd, ond mae yna bas yma na hyn, pas arwrol gan Pinches, yn rhoi gwagle I lwyd yn y gornel, felly eiddfedrwydd ac ymynedd. Ie, mae Jacob Lloyd yn cadw I le, mae Steve Lowe wedi cylchdro'r garafan, mae enwau cyfarwydd Allen, Sean Moore a'r goll, ond mae Tom Haberfield yn cadw I le. Pa mor bwysig bydd yn y frwydr yna rhwng y ddau mewnwr? Ie, fydd e'n holl bwysig. Mae rhai bod e'n dod â'i brofiad I tîm Caerdydd heno. Yn enwedig pum ystyried pwysig chwarae maswr, y ddau Harry fel maswr, y ddau yn ifanc yn yr academi y ddau dîm, a hefyd Evan Jones. Evan yn dyn ifanc I hun, ond yn brofiadol dros ben, felly bydd y ddau dîm yn dibynnu ar y ddau yn nhw I reoli llif y chwarae heno. Ie, Harry Weld yn dechrau am y tro cyntaf, a mi fydd y brwydr o gwmpas ardal y dacl. Fel mae fe o hyd yn un pwysig, ond mae dau gŵr ifanc, dau gŵr ni wedi gweld yn chwarae I dîm dan 20 Cymru, un llynedd, un eleni, Lucas De La Rua yn erbyn Ethan Fackrell, a dau dyn dwi'n tybio, byddwn ni'n gweld mwy ohonyn nhw yn y dyfodol agos. Ie, fel ti sôn, De La Rua, 7 cap dan 20 I Gymru, a mae RGC wedi dweud yn barod y gystadleuaeth yna yn y rengol, fydd hwnna yn hynod bwysig heno. Ie, wel, dwi'n gweud byddwn ni'n gweld nhw yn y dyfodol agos, ond ni wedi gweld Lucas De La Rua yn chwarae Caerdydd I rhanbarth 5 gwaith yn barod eleni. Pa fath o chwaraewyr maen nhw? Sut maen nhw... Oedden nhw'n debyg, a fel ti'n disgwyl y frwydr na fynd heddi, Billy? Ie, mae'n mynd I fod yn anodd I weld nhw ar ei gêm gorau heno, gamwr y tywydd mor wael, felly mae'n brofiad iddyn nhw I ddod ar ardal y dacl yna, holl brofiad, a mae'n brofiad gwahanol yn chwarae'r tywydd yma. Felly dwi'n disgwyl iddyn nhw dod off y linell, a dod â cyflymder off y linell, a roed sgiliau y gwrthwynebu'r dabwysau. Dyna beth dwi eisiau gweld gyda ddau rhyw 7 heno. Gadewch I ni glywed nawr, gan hyfforddwr yr ymwelwyr sy'n cadw cwmni Lloyd Lewis. Yeah, fi ma gyda Steve Law spot. How's your season gone so far? It's the last game today of 2023. It's been a bit inconsistent, but probably more of a positive than a negative we're finishing with. We'll see today. Yeah, and what is the key to getting a win here today in these conditions? Come to play, but not... Caerdydd could be your friend, but we still want to throw some shapes and some shots at them. Love to hear it. Thank you, mate. Cheers. All the best. All the best. Thank you. And then, Kerry, how are you, mate? You good? Yeah, very well. Thank you. And yourself? Yeah, good. Thank you, mate. An up and down start to the season. How important is it to finish 2023 with a win tonight? It'll be massive for us and massive for us as a group. You know, we're a young team. We're really looking forward to showing a big crowd what we can do. And everyone's talking about the conditions here tonight. How do you plan on managing them? I think we'll have to kick a bit more than we normally do, to be honest with you. I think the aerial battle and the defensive breakdown is going to be huge for both teams. So, hopefully we can combat them with that. Great. All the best, mate. Thank you very much. Cheers. Lawrence, out to ti. Diolch Lloyd, y gyntaf munudau I ffwrdd, felly amser nawr I fynd draw at ein tîmau sylwebu. Red Button commentary is available with Sean Hawley and Lloyd Lewis, ond yn y Gymraeg, Owain Gwynedd, Dyfri Hywel a Billy McBride. Noswaith dda, croesawu ni barcheiriaeth o Stadiwm CSM. Rugby Gogledd Cymru yn croesawu Caerdydd. Ond mae'n gallu gweld ar y cae, cyn I ni edrych ar y tîma. Mae'n y gyfle I ni gofio 2 gyn chwaraewr ifanc Rugby Gogledd Cymru a di farw mis Rhagfyr
llwybr yma. Chloe Bidwell a Aaron Newman. Y ddau wedi cynrychioli tîmau dan 20 y clwb. A bydd yna munud o gymeradwyaeth i ddathlu eu bywydau nhw. Ac o'n eich gweld y ddau dîm ar y 15 yn barod i gofio 2 berson ifanc o'r ardal. Diolch yn fawr. Thank you. A dyna ni cof Chloe Bidwell ac Aaron Newman, dim ond yn 20 mlwydd oed. Gadwch yn edrych ar y tîmau ta gan gychwyn efo'r tîm cartra Rygbi Gogledd Cymru. 8 newid i'r tîm a gollodd i bont y pryd Evan Jones, sydd o'r sgarles erbyn hyn yn cychwyn fel mewnwr. Harry Ford o Senghennydd y wreiddiol yn gwisgo 10 ac yn edrych i ddal sylw'r deiwiswyr tîm dan 20 Cymru yn erbyn i prif wrthwynebydd am y Crys Coch. Sam Jones, y cefnwr, yn closiot 100 pwynt y tymor yma. Saliad o'r pac ifanc ar goll heddiw, a mae Kerry Jones yn falch o weld Owain Evans, y gynt o dîm dan 20 Cymru, sydd adra o'r brifysgol am yr wyl o Loughborough ac yn cael ei ddewis ac yn cychwyn. Ac i Gaerdydd, mae Steve Law wedyn 6 newid i'r tîm a gurodd Pont y Pryd. Yr ifanc ac addawel Lucas de la Rua yn cychwyn fel wythwr yn absenoldeb a capten arferol Morgan Allen sydd wedi anefu. Yr efeilliaid Craig ac Ethan Hudd yn cychwyn hefo'i gilydd yn y pac, tra bod y profiadol Tom Haberfield yn mynd i fod yn pasio'r bêl a'i brofiad i'r maswr 19 oed Harry Wild cyn disgybl Ysgol Glan Taf. Y ddau yn ôl i fewn i'r tîm fel canlyniad. Evan Lloyd yn disgyn o crys 10 i'r 15. A dyna fo'r dyfarnwr heno, Ben Connor, mab Sean Connors, chi'n cofio'r maswr y gweilch ar y dreigia. Okay, happy. Good to go. Okay, time you run. Mae'r tîm yn barod i fynd. Rygbi Gogledd Cymru gychwyn. Yn chwarae o'r chwith i'r dde. A beic i'ch na bach rhy bell. Mae'r gwynt wedi gostwng ar glaws rhywbeth wedi pylu hefyd. Lle ddim y cychwyn delfrydol i Rygbi Gogledd Cymru. Ac falch deud bod Dydgu Hywel a Billy McBride wedi cyrraedd y blwch sylwebu. Ydych chi'n o lew? Iawn, diolch yn fawr. Falch bod yn gorfod y dwrci wedi atach i'n rhedeg i fyny yma. Ond ia, mae'n deis gweld bod y tywydd wedi gwella rhyw dwtch yn y munudau dwytha di. A gobeithio hynny'n galluogi i gael gêm gyffroes yma. Caerdydd yn eill y bel o'r gig uchel. And use it 9. Tom Haberfield yn gorau tyrchu am y bel. Yn troi at y bocs. Mae'n argoeli yn dydi Billy efallai mai dydd fel a fydd i dydd y gicio. Ie, yn bedna. Ond ti'n gweld Dan Owen yn y sgarmes cyntaf na, roi pwysau Tom Haberfield. Dyna beth sy'n bwysig. Pob tro mae tîm yn mynd i gigo, mae rai bod rhywun ar ei droed o. I just trio cael eiliad i roed off y cic. Dydgu wrth ystyried bod Caerdydd yn dod i fynd i'r gogledd yma. Wedi ennill y tair dwytha yn fan hyn. Rhediad y bedair yn olynol. Ys pwysau nhw heddiw mae i ennill on? Oes chydig bach, maen nhw'n bedwerydd ar y tabl. Hefyd wrth gwrs RGC yn 11, chydig o bwysau, ond dwi'n edrych ymlaen i weld gêm agored gobeithio. A rheoli'r gêm gicio hefyd. Ie, dacl yna, twtch yn uchel gan Dan Owen. Gosb yn unig ydy hi. Lle cyfla i Harry Wild roed i'w bel. Ond mae'n gic dda hefyd dros yr hanner. Wrth edrych... Just yn llithro i fyny angen gostwng i gorff i fy mynd i ddi. Ie, oedd yn gwybod wrth weld i wyneb o bod wedi gwneud camgymeriad bach yn fyna. Ond eto gyd, twtch agoriadol arbennig i RGC. Mae Caerdydd yn gadael i'r bel i bwnsio ar y llawr. Natur y cae plastig yma, gall y bel yna mynd i unrhyw le.
I'r canol, gogleddwyr i dwy'n hi ar y brig. Bach oed i falle yn ôl i ennill ar y tir, ond y cysa gwyn yna. I lawr ar y bel yn diwedd ac gic eto i lawr y cae. Cyfle i roed ambell i gymal o bosib y chwarae at ei gilydd. Haberfield, rhes o grysa glas allan yn llydan ar y chwith. Pinches. Un ffordd mae o'n i'w bod, ond i colli'r bel. Naddo, dal yna, dan i gesel o. Haberfield, dod ar rhedwyr ar y bel. Tro hyn, mae wedi tasgu allan o afal. Just a knock on. Gwyr y brif ddinas. Ac i'r ddim Evan Jones yn edrych. Ond yr cyflymder o ddwy'n y bel wedi mynd, felly dim cyfle llai wrth ymosod. Un araf. And use it 9! Mae hi. Advantage over. Cael ei chodi'n uchel gan Evan Jones. Chwaraewr y tymor yma. Y llynad i Rugby Gogledd Cymru wedi bleidleisio gan y chwaraewyr, lle nhw'n falch i gael o. Yn ôl o'r rhan o'r tîm. Ar ôl arwyddo i'r Scarlets yn barhaol. A dwy eto gan Rugby Gogledd Cymru. Hwa mae yna gyfle i mosod o ddyfnder. Y bel hir allan. Mae yna bach o wagle ar yr ochr chwith na. Y gic drwad, tuag at Bagshaw. Ond Caerdydd yn delio gyda'r ymosodiad yn ddigon hawdd. Hwn allan. Mae'r gic gos. Hwna'n set digon ar awel i Rugby Gogledd Cymru. Ydy, dwi'n cytuno, a da ni wedi gweld neitha cynnar, maen nhw'n rhoi 2 chwaraewr fewn yn y dacl, un yn mynd yn isel a llall am y bel, mae'n rhoi pwer, a Rugby Gogledd Cymru yn danos dwy'n y bel drosodd 2 gwaith falle yn y 2 funud ola, felly cychwyn da. Neu penderfyniadau da hefyd yndi. Yr un sy'n mynd yn uchel, ddim yn mynd rhy uchel dros y bel, a'r un sy'n mynd yn isel yn rolio o'r tacl fel ni'n gweld Delwyn Jones. Ti'n gweld y dyfarnwyn y dyddiau yma yn rhoi cymaint o ciciau cos yn peidio rolio y ffwrdd, felly gwaith arbennig o da gan Delwyn yn fyna. Edrych yn debyg bod Rugby Gogledd Cymru yn mynd at y pys fan hyn. 45 metr ar yr ongl. Digon hawdd i chdi, Bill? O, dwi'n siŵr. Ella gyda'r gwynt sy'n ôl i fi, ond Samuel, digon o brofiad gen fo o cefndir pel droed, felly mae siŵr eithaf roed droed trwy hwn. 80% ydyw ystradegau cicio fo ar ddechrau'r dydd. 84 o bwyntiau hyd yn hyn am y tymor. Mae'n dweud wadan i honna. Mae'n troelli fel, ac am gic gan y cefnwr. A Rugby Gogledd Cymru yn dangos bod nhw yn dal ar yr ediad gorau hyn o bryd. Maen nhw yma i chwarae ac yma i drio ennill hon. Ydy cychwyn arbennig i Rugby Gogledd Cymru dangos cymeriad yn amddiffynol, ennill pwyntiau tro gyntaf yn yr hanner i Samuel Jones. Cychwyn da. Ie, mae'n rybydd i Caerdydd hefyd. Unrhyw ciciau cosb o rownd a hanner ffordd. Mae Samuel Jones yn gallu cicio o unrhyw le, felly rybydd. Ac yn iawn, fentro bod Matthew Buchanan ar ei ffordd i fewn i'r hanner. Croesi ni atal yr taclu'r rhagdw drwodd o bosib. Go towards the ball, you can't then stop in front of the ball carrier. Hwna bach yn hall, yndi? O, a fi, dwi'n meddwl hwna hall. Nath Jesse Williams ddim symud o fyna. Dwi'n wedi newid ongl. Sefyll yn llonydd, dwi'n siŵr amdano penderfynu yna i fod yn onest. Newid ongl i bod pwrpas maen nhw'n edrych amdano. Os nhw'n sefyll yn llonydd, wel, digon teg ni. Ydy, mae o'n dechneg, mae chwaraewyr yn defnyddio i warchod y chwaraewr sy'n dal y bel wrth gwrs, ond ia, chydig bach yn hall falle. Ond Caerdydd yn dangos bod nhw mae fentro'n gwrthod y cynnig at y pys a mynd at y lein 5 metr. A mae wedi rolio'r deis. Di ddim wedi landio ar y 6 oedden nhw isio. Felly, sgrym 5 amddiffynol i Rugby Gogledd Cymru. Dyma fydd y prawf cyntaf yn y safle gosod. Like we spoke about then, really patient and there's stability at every call, yeah? Ie, just tu allan i lein, doedd. Dyma fydd siwr fod prawf mwyaf y gogleddwyr. Nifer o fechgyn ifanc yn y pac na. Nifer o fechgyn ifanc eraill ar goll hefyd oherwydd anafiadau. Crouch! Jesse Williams, Jack Tomlinson a Patrick Nelson
Ben a Rhys Barrett, Evan Lloyd ac Adam Williams. Yn chi'r ddau heng blaen. Sgrym yn gadar. Sgrym yn sigo ar ei draws. O, ddigon positif gan naill ar llall. Just yn cropian ar draws y cae. Dwi'n siŵr fydd Gogleddwyr yn cymryd lot o galon allan o'r cynnig cyntaf yna. Neto, maen nhw eisiau'r bel yn ôl ag i chlirio hi cyn gynted a mor bell a phosib. Crouch. Bind. Yn trwy'r galwada. Rhys Barrett ar yr ochr agosa yma yn erbyn Patrick Nelson. Yn troithi ar draws. Ddim un yn erbyn. Rygbi Gogledd Cymru o blaid Caerdydd. One, stay straight. Haint am y sgrym, dych chi'n gwybod, boys? Number one. No comment. Ddim digon i wneud sylwadau, ie. Dwi'n falch mod i ddim yn y sgrym, neu da hynna? Ie, cytuno. Ti'n gweld Jesse, ella bod y dyfarnwr yn iawn yma. Jesse yn just yn mynd ar draws y cae, ti'n mynd bach. Ond wrth nabod Ceri Jones i'w gwybod mae'n neud lot o bwyslais ar y sgrym. Mae eisiau fod ei bac yn ennill pob sgrym. Da ni'n ail dafliad gwallus gan Gaerdydd. Cael bach o gamddealltwriaeth ymysg y taflwyr, y neidwyr a'r codwyr. Ond cyfle Evan Jones i gicio yn lawr y cae. Mae ganfod yr ystlys a dehangfa i'r tîm cartra. Diddorol weld nhw fynd am y lein yma. Mae nhw'n colli un lein. Bewch chdi yma, fysa chdi wedi mynd am sgrym arall yma? Wrth ystyried bod nhw wedi cael un kick-osp? Ie, oedd o ddiddorol bod nhw wedi mynd am y gornel i ddechrau. RGC tro cyntaf i nhw fynd i'w hanner nhw yn mynd am y pwyntiau. Dwi'n meddwl bod o mor bwysig cael cychwyn da a cael pwyntiau ar y bwrdd yn gynnar iawn. Dyma nhw Caerdydd yn dod, pinches eto, mor borfiadol. I'n lle gyngrair yma, dwywaith dair hefo Merthyr. Yn gorau adeiladu o ddymder rwan y crysa glas. Hands away, Red! Ond siŵr o fod nôl at y leina, mae'n arf mor bwerus pan mae yn gweithio yn ddi. Sawl cais ni'n gweld gêm ar ôl gêm yn dod o'r safle gosod yna. Ie, mae o'n hynod o bwysig, ond fydd RGC wedi cymryd lot o hyder yn y tri lein gyntaf, cos mae nhw wedi bod yn reit gwan efo nhw, felly mae'n amlwg bod yn ardal bod nhw wedi targedu yn yr wythnos a wedi gwneud lot o gwaith cartre amdano nhw. Ond os dweud bod Evan Lloyd wedi chwarae i'r rhambarth, so Caerdydd wedi disgwyl gwell. Ie, wrth gwrs, a fo sydd yn taflu fewn oedd o'n chwarae yn erbyn Toulouse a Caerdydd yn ystwy'n gywir yn brofiadol. Outside, boys. Felly mae'n gysodleol ar y cae yma, ond mae rhaid cael y pethau gywir, y pethau syml yn gywir yn enwedig y safle gosod. Dyma ni, Jack Tomlinson, bachwr, gogleddwyr, honna. Wedi mynd ymlaen hefyd. Felly'r lein, bod ar y modal wedi gwella yn yr 20 munud dwytha, y glaw. Stable for a while. Wedi peidio, mwy neu lai, y gwynt wedi tawelu. Mae'r modal dal yn profi'n dywyll llodrus allan yna. Mamhar Ceirias. Really good initial Williams efo'r locsyn Stay straight. ar ochr agosa yma i Gaerdydd. Gynbrop, prif ysgol Caerdydd. Fel mae Ethan Phillips yn yr ail reng tu ôl iddo fo. Set! Stay there. Haberfield. Bwydo eto. Mae frwydr yn y sgrym na. A bosib y gogleddwyr yn ennill y tro hynny. Yn y bel ar fantais o blaid. Caerdydd. Lucas de la Rua. Un arall sydd wedi chwarae'n rambarthol. 12 offside. 12 offside. Siomedig, Billy, dwi'n siŵr yn amddiffynol i rhywun sydd wedi chwarae yn y safle yna neu tu fewn i'r deuddag yn rhithro fyny oddi ar gefn y sgrym yn bach rhy gynnar. Ie, lle jyst yn gynnar off y lein a ddihangfa i Gaerdydd i ddeud y gwir. Diddorol gweld nhw'n mynd am y triffwynt, ond jyst gadael, blaenwyr law tîm yn bach, maen nhw wedi gwneud gwaith anodd iawn yn y 10 munud agoriadol yma.
Colwyn nawr i Caerdydd cael pwyntiau ar y bora. I ddweud y gwir, Caerdydd sydd wedi edrych y tîm sydd wedi gallu cadw'r bel bach yn well. Ond mae gêm cicio RGC wedi dod yn nhw lot o siriogaeth iddyn nhw. A mae siŵr fydd hwn yn 3 phwynt yr un ar ôl y gic yma. Synhwyrol o bosib yn penderfynu mynd at y pys. Harry Wild sydd efo'r cyfrifoldeb cicio. Ac yn hawdd drwy'r pys, ddisgybol o sgwrdd fan tab. Harry Wild. Ac ar ôl 13 o funudau, y Rugby Gogledd Cymru 3, Caerdydd 3 ydy hi. RGC 3, Cardiff 3. A mae hwnna frwydr Billy, dwi'n siŵr fydd i'n gallu asesu wrth yn ymlaen. Y brwydr rhif 10, Harry Ford a Harry Wild sy'n dod yn ben yn edrych i gynrychioli tîm Danigian Cymru y geia yma. Ie, ni'n siarad cyn y gêm, brwydr y ddau mewnwr, Evan Jones a Tom Haverfield. Tom Haverfield just bach mwy profiadol na Evan Jones. Evan Jones eto wedi chwarae cymaint o rygbi yn yr uwch gyngrau yma yng Nghymru. Ond mae'n braf gweld y ddau yn nhw, y ddau dîm yn dewis maswyr sydd bach i gyfancach a wedi rhoi nhw cael profiad ar y lefel yma. Mae'n lefel ddau chwarae fel maswr ifanc, fel fi'n gwybod. Dwi'n cofio fi yn ddeunaw yn chwarae i Lanelli a gorau dysgu y ffordd anodd o fynd i llefydd fel Pontypridd a Glynebwy, dysgu y ffordd anodd. Ond eto gyd, achlysur arbennig iddyn nhw dangos i ddoniau yn fyw ar S4C o flaen torf anhygoel yma yn Gogledd Cymru. Ie, ac wrth gwrs fan hyn fydd tîm Cymru'n chwarae unwaith eto yn y 6 gwlad y tîm Danigian. Mae yna un gêm yn Caerdydd blwyddyn yma, dwi'n meddwl. Un gêm Caerdydd? Yndi, dwi'n siŵr. Ond mae'n braf siarad efo'r dorf yma, maen nhw'n mwynhau ddod i weld tîm Danigian. Gan fod Caerdydd cymaint bellach i ffwr o fan hyn. Ond i'r cyfle cael blas o rygbi rhwngwladol yn yr ardal yma. Harry Wild yn dan y bel uchel ne. Ac efo morthwyl y gic. Mae'n hwnna tuag at y linell hanner. Dydw ar ôl y chwarter awr agoriadol yma. Eitha hafal ar y cain efo mae'r sgôr yn crybwyll. Ydy mae, dwi'n teimlo mae Rugby Gogledd Cymru wedi dod ar elfen gorfforol. Yn amddiffynol hefyd ac yn amlwg wedi cael chydig bach mwy o amser i wneud gwaith cartre a dadansoddi ar Gaerdydd. Un gêm mae RGC wedi chwarae yn y mis diwetha enghraifft, felly mae hwnna'n gallu bod yn her hefyd. Peidio cael y momentum na o chwarae bob penwythnos. Dim yn ddiwrnod i'r bachwyr ar hyn o bryd. Llella naill dim ar llall yn ddiffygiol. Jack Tomlinson. Un arall sydd yn gymwys, gan bod yn sôn am dim Danigian Cymru. Yn gymwys i gael ei ddewis i'r cochion fel yma. Patrick Nelson sydd wrth i ochr ar y pen tyn. Well nodi, ewythr Patrick Nelson di Sol Nelson sydd dros hanner cant yma i friste. Ie, ges i hanner o dymor efo Sol pryd ni yma cyn bod Covid wedi striwio y tymor yma. A Sol yn boi da y ffordd i tîm Danigian yma yn RGC ac yn neud lot o waith gyda'r sgrym. A mae Bacsio yn taro honna lawr efo'i goes. Y gic drwad. Bosib dwi'n yn farw, felly nôl am y reol fantais. Yn cael ei chwarae gan Ben Connor. A dwi'n newid eich chi'n chwith dros ysgwydd, Billy. Mae tîm y fforddi Caerdydd reit drws nesau ni. Mae'n dechrau cica mi'n peth ar llall, y barod. Stephen Gweiddi a Griffin Gwenni, dwi'n meddwl. Mae nhw'n codi llaw ar hynny fan hyn. Ond mae gyfla fan hyn, cwle perffaith o'n i Harry Wild. Iosod hon yn y gornel. Di reit i rhy bell. Ac eich dangos bod bach awel na. Byddwn nhw'n hapus rwan. Siw fydd Dan Fish yn dweud i hyn, sy'n wedi gallu reid honna. Ar ei ffen ar y 5. Mae'n gic anodd ydy, mae'n fine line rhwng cael ei mor agos a gallwch chi i wastraffu cyfle. Perffaith. Beth yw'r tacteg yn y sefyllfa fyna ta? Ydy rhywun isio safle neu wyt ti'r feddylfryd dwi'n mynd mor agos i'r gongol dwi'n gallu? Pob tro dwi'n y ffordd i hogyn ifanc, mae rhaid i fi ddeud just dos amdano fo pob tro. Dyna'r
na'r advice sgorau ges i yn tyfu fyny. Mae rhaid i mynd efo bob tro, cos hwnna di'r gwahaniaeth rhwng just tu allan i 220 neu 5 metr. Ti'n rhoi cyfle i sgoria. Dwi'n licio'r hyder mae wedi mynd amdano fo. Mae rhaid edrych ar yr elfen positif hwnna. Ddim bod wedi methu bod y hyder yna ganddo fo i fynd amdano fo bob tro. Lle mae siŵr felly, y praf nesaf di, os eithio amdano fo eto, de, ag eto. Ie, yn union. Iawn ta, y canlyniad di, sgrym nôl tuag at y hanner. Bydd criw o Gogledd y falch o hynny. Crouch. Fine. Evan Jones yn barod i fwydo. I'r dorf trio codi rhyw fath o awyrgylch yma. Dan Owen yn gorau trio sodli honna nôl. Camrioli, lle Caerdydd efo cyfle wrth ymosod. Jason Harris yn cael ei ffrwyno. Am y backshot tua gwrth rycr ei pwysau'r Tom Aberfield. Caerdydd wedi cadw'r meddiant ar y hanner. Yn newid cyfeiriad, mae yna ddynion y sbar, Jason Harris, y gic ar hyd y tir, y gic yn un ardderchog wedi fesur, bron iawn yn berffaith. Yn arolio, un rhydd bell, lle nôl ni, ond draw ni i ochr y cae aslawryn. Dwi yma yn ysteddlau gyda Kerry Jones, y ffordd o Rugby Gogledd Cymru. Kerry, your assessment of this opening quarter? It's a real battle up front, isn't it, at the moment? Like I said, I thought we edged it in the corner then, didn't quite get the decision we wanted to, and both lineouts, sort of feeling each other out at the moment. So yeah, it's a real tight one. 2 lost lineouts for them in a good position in the opening, 7-8 minutes. Is that an area you're looking to target? You can target? Yeah, we're definitely going after a bit of pressure. You know, Sean Moore's been out from now, so Ethan's his first time calling, so we can try and get a bit of pressure on him, and hopefully we can get some results from it. Thanks for your time, diolch yn fawr. Yn gweld, Hugh Taylor wrth ochr Kerry yma, na wedi arwyddo o'r dreigia. Sa'n ffodus bod yr anafu ar y gyfer hon, lle bach o brofiad yn dod i mewn i'r tîm. Ia, mae'n mynd i America, a diwedd y tymor ni. Wedi arwyddo cytundeb yn America. Mae lot o hogia hen, Rugby Gogledd Cymru, sy'n ôl efo, Iola Evans, Mae Parry, Jordan Scott, edrych wedi cael dolyg braf. Gyd i twch i'r ymryd, no? Ia, ond na, Hugh Taylor wedi dod â elfen o boi professional iawn yndi. Mae di byn edynet, wedi chwarae efo Worcester, chwarae efo Drigia, wedi dod â lot o hen ben i'r tîm yma. Bechod bod wedi anafu, fysa'n braf gweld o heno mewn tywydd fel yma. Ond ie, da ni'n dymuno poblwch iddo fo yn America. Cwestiwn pwysig, dweud gi, sut mae Billy wedi cael coffi neu arall wedi? Wel ia, dyna'n union, o'n i'n mynd i ofyn hefyd. VIP, dwi'n meddwl. Ie, y ddau yn chi, Gogs hefyd, dwi'n adopted Gog efo yma, a dwi'n cael coffi. Gyd ti acan rhywun mor ogleddol, a ni i'r fan hyn. Mi na i roi un clod i Billy, mi udodd o bysau stopio glawi am hawdd i 5, a mi oedd yn gywir. Iawn ta, Rugby Gogledd Cymru o'r gic rhydd. Sam Jones, bron. A torri'n rhydd. Hwna'n cael ei rigo allan. Mae ar y llawr gan Afon Bagshaw. Ni'n taro ymlaen ag 7, entry. Nathan Hood i fewn o'r ochr. 7, entry. Nathan Hood yn o brif performwyr Caerdydd i frawd Craig, sy'n rai o'r reng heddiw yma. Mae'r frig ystradegau 2 yn y bel ar y llawr, 31 o weithiau. Felly mae'r ddau am fod yn boen yn y safleoedd gosod. Meddwl nhw'n trio bod unwaith eto. Ie. I fewn ochr. Heb ymheuaeth. Ond dyma ni, lla safle gorau Rugby Gogledd Cymru o'r hanner cyntaf yma, nghanol o 220. Wait, who's in? In we come then. In we come then. Cael y niferoedd yn gywir. Owen Evans yn oedi i fewn. A'r tafliad eto. Eto ddim yn sydd. Does am amddiffyniad unna, chdi ddechrau ar baner dyfarnwr. Ar draws y cae mae'r gwynt yn dod mwy nag o un pen i'r llall. Mae'n dod i'r hyder na eto, falle, sawl gwaith mae'r bachwyr yma di ymarfer taflu mewn, drosodd a drosodd. Mae'r un peth efo cicio i gornel. Yr hyder na i fynd amdani, ond da ni'n gweld y camgymeriadau gan Rugby Gogledd Cymru a Caerdydd yn y llinellau hyd yma. Weithiau, pryd does neb yn cystadlu'r erbyn ti mewn lein, mae'n bron yn neud
y tafliad yn waith, cos ti'n gwybod mae rhaid i chdi neilio fo pryd. Os mae yna rhywun yn cystadlu yn erbyn chdi, mae'n bron yn cymryd y pwysau o ddiwrthi ysgwyddo di. Dyna beth dwi'n meddwl, fel cicio hefyd. Mae bron tisio fel amddiffynwr i wneud y penderfyniad i chdi, i dod i hedfan allan o'r lein a just taflu pas yn fyr neu dros y top. Dyna beth ti'n disgwyl am fel maswr a ella bod o'r un peth efo'r lein hefyd. Scrum yn solar i Caerdydd. Ifan perffaith i Haberfield. Evan Jones yn trio. Neu cymaint y bwysau arno fo. A phosib. Ond mae hwnna'n gic ardderchog unwaith eto lawr y cae. Cic arbennig, chwarae teg, i feddwl bod o wedi mynd ar y rongl ochr mewn, yn cael rongl ar y gic hefyd ac yn cael ei dros i'r hanner ffordd i ryddhau pwysau Caerdydd. Boys, we're not going to huddle at every line, okay? Tom Haberfield, wrth gwrs, llu o brofiad efo'r gweilch. Fe rhannu'r profiad yn yma erbyn hyn ar lefel yr Indigo Prem. I'r cynffon a honna yn rwtch hefyd. Caerdydd yn adennill y meddiant. Mae rhywun yn gorfod asesu penderfyniad. Pwy ddewisod yr alwad y fanna. O'i pwysa ar y tafliwr yn mynd i'r cynffon. Rhywsyn ei gilydd mae Rygbi Gogledd Cymru wedi cael y gic gosb. Seven's the first man, he's on his feet, there's a clear lift. Cic arbennig. Cic arbennig gan Harry Ford. O'n i'n meddwl, ella fydden nhw wedi cael shot at y pys na fyna i ystyried faint mor bell oedd Samuel wedi cicio'r un cyntaf, ond cic anhygoel. Rwan ta i RGC, mae hwn yn set bwysig iddyn nhw dod o fama efo pwyntiau. Dwi'n sy'n rhywun meddwl lla, so cwtogi'r lein jyst i gael yr bel ar y tu blaen, yr canol i roi fwy o gyfla i Tomlinson ond eto. Dwi'n siŵr dyfarnwr bach o cyd ymdeimlad i gadael honna fynd. Mae'r sgarmes symudol wedi ffurfio. Ac amddiffyn, Caerdydd i weld bach yn uchel. Ni bai bod wedi gallu clymu'r bel i fyny yn y canol na rhywle. Evan Jones yn trio galw amdani hi. Ond mae wedi cael ei llyncu fyny. Ond mae'n dod yn ôl. Chwarae rhydd, gigfa, taith y reol fantais yn cael ei chwarae. Penalty advantage red. Jones. Yn ei gadw i deun efo'r blaenwyr. Fan hyn mae'r ornes yn mynd i gael ei ennill y frwydr rhwng y ddau bac. Bel yn cael ei gadael i Jesse Williams. A rafod unwaith eto. You're fine, 5, collapse. Bach o look. Yn dod o blaid Rygbi Gogledd Cymru. You're legal through the middle, but then you drop in the floor. Scrum, lane neu pist? Ia, pist i fi. Oedd y lein yna ddim yn edrych yn gret, chwaith na gwaith. Os yn ni'n mynd am y pwyntiau, ond... Be ti'n wybod? Ie, mae rhaid rhoi clodi hyder o geifio yma. Unwaith eto, yn rhoi ffydd yn ei fachwr. Ella dyna, mae hwnna'n pwynt da hefyd. Ella bod rhaid i chdi rhoi hyder yn dy chwaraewyr o gwmpas fi. Ie, mae yna... chwaraewr i lawr, Jesse Williams o fyna. Yn derbyn. Still out there, he needs to come in and set first. Bach o driniaeth, ond digon o chwaraeon i weld dros yr wythnos nesaf yma. Caernarfon yn croesawu Mae Colwyn i'r Owel y fori efo criw sgorio. Wedyn dydd Calan, dreigia yn erbyn y Scarlets. Darbi arall dros yr wyl i chi wrth gwrs. A cyfle ddechrau ôl dros cwpan rygbi'r byd. Gatlen a'i garfan nos Wener am 8 o'r gloch. Ia, mae'r DJ wedi bod yn blastio'r tunes ar ddechrau'r gêm a falch gweld bod o ddim wedi tawelu. O bosib yn eich dydd Jesse Williams yn anffodus ar ben. Yn ddod yn ergyd i Rygbi Gogledd Cymru. Yn dod ymlaen yn gynnar. Christian Holmes, substitution for RGC. Christian Holmes. Number 1, Jesse Williams. Replaced by number 17, Christian Holmes. Ie, mae'n anodd gwrnau newid mor gynnar. Ie, mae'n edrych fel oedd na tap di ar ei bigwr no cyn y gêm. Dwi'n yn siŵr os mae'r un anafyddio, ond ie, dyn ni'n bob ddim yn di croesi bod o ddim yn anaf serious iddo fo. Dyn ni banner y dyfarnwr cynorthwyol. A mae hwnna'n syth yn cael ei dwyn yn anffodus. Pwysa rwan ar Gaerdydd. Yn gorau ennill
y ruck. Mynd â bwysau diri ar ysgwydda Tom Haberfield fan hyn. Isio y blaenwyr newid rongol, ennill rhyw better neu ddwy. Onside, no. Haberfield, siwr o fos am gymryd i cyfrifoldeb. And use it 9. No, stay there. Gogleddwyr yn edrych i'w tharo i lawr. A dros yr yslis. Ond bod y lein wedi cholli o ran Rygbi Gogledd Cymru, cadw'r pwysa i lawr yn y 220, codi'r a cynyddu'r pwysa na. Ia, nes di ofyn i am y penderfyniad falle fydde Rygbi Gogledd Cymru wedi cael bod fyny 3 neu 6 pwynt erbyn hyn. Mae eisiau ystyried y sgorfwrdd hefyd mewn gêm mor agos. Mae bob cic yn hanfodol bwysig. Samuelson eto, hwnna dros y top. Caerdydd yn ddigon parod i'w dwy ni. Ymddeiriadau. Os yw Hold front blue! Hold one, stop, dros one! yr meic y dyfarnwr. Mae'n frwydr ar y cae na. Caerdydd. Nôl i fyny'r hanner, ond Samuel Jones. Nôl. Yn syth i hanner yr ymwelwyr. Jones. Bach o led i cael arni. Bagsio ar draws cae rhyw fymryn. Delwyn Jones, yr unig opsiwn tu allan nhw. A Caerdydd, meddwl am hanner i ddeb bod nhw wedi ennill ar y tir. A dyma ni, Owain Evans. Di chwarae rygbi o Llangefni a Gaernarfon yn y gorffennol. Y Prifysgol Loughborough erbyn hyn yn chwarae yng Nghyngrair y Bucks. Ac eto, dyna lle mae Caerdydd mor gry, y frwydyn ar y tir ac yn ennill y bel. Ie, nath Rygbi Gogledd Cymru just colli siap tipyn bach yn fyna. Bryn Jones yn cario bron ar ben ei hun a Patrick Nelson just braidd yn araf at y ruck yna. Ond eto, ti'n bod, Rygbi Gogledd Cymru yn digon parod i lledu'r bel yn y tywydd yma. Dwi'n gwybod mae wedi gwella rhywfaint dros y hanner awr diwetha. Ond mae nhw dal yn digon parod i lledu'r bel. Ond mae amddiffyn Caerdydd yn digon cadarn a digon parod yn nhw gadael lledu'r bel a wedyn cael y ruck nesaf. Fel ni'n gweld fan hyn, Bryn Jones just ar ben ei hun, Samuel Jones a Patrick Nelson just braidd yn araf. Ddau o chwaraewyr Caerdydd dros y bel yn gadarn. Evan Lloyd, bachor o ddyn ohonyn nhw. A Caerdydd i fewn i'r 220. Fydd nhw'n gobeithio rhoi rhyw batrwm ar y gêm, rhyw stamp. Ond Rygbi Gogledd Cymru wedi i'w dwy ni. A mae rhywun yn teimlo tydi Caerdydd ddim wedi ffeindio ffordd allan o gyr hir 1 neu 2 eto. Gogleddwyr yn trio mynd trwy'r systema i roi lle i Evan Jones i godi'r gic. Gweithio'n agosach at yr ystlys bella yna. Time off, we've got a head injury. Mae'n Anna fan hyn, ergyd i'r ben, medd dyfarnwr ac allan gyda'i le'n stopio. Pob yn gwadu, ddim byd, dwi'n iawn, sir. Okay, sorry boys. We've got a head, seven head. Ar ochr agos, Ethan Fackrell dwi'n meddwl, ar ochr agosam ar yr ystlys. Sydd erbyn ergyd. A fydd hwn, Ethan Fackrell, gen aelod Academy Caerdydd, Coleg y Cymoedd, di chwarae Caerdydd cyn heddiw, dwi'n siŵr. Sydd yn fyny fan hyn yn y gogledd. Bydd o'n dipyn o gollas o gadael. Ie, mae fydd o, oedden ni wedi gweld clipio yn o fo cyn y gêm o siarad amdano fo, a'i frwydr efo Dela Rwa. Yn anffodus, diolch yn edrych fel bod o'n mynd i gallu cario ymlaen, chwarae. Ond dyna fe o'n i siarad efo Kerry Jones cyn y gêm, oedd o'n dweud mae'r frwydr am y reng ôl yna. Di'r frwydr gorau yn y garfan. Felly mae'r dyfnder... mae am gario ymlaen. Ond fel i'n dweud, mae digon o dyfnder yn y reng ôl yna gyda Hugh Worthington ar y maic i fynd. Ia, Hugh Taylor o chwarae 6 yn erbyn Pontypridd. Bythefnos yn ôl. Yn ymuno ar Seattle Seahawks. Ar ôl hyn o'ma. Yn ôl y sôn. Felly... Bydd o i chwarae gêm ola i'r clwb. Ac aml cysylliad y dreigiau fyna rhwng Kerry, Jones a Fotha i ddod y fyma. Fel hefyd ydy y cysylltiad i ddod â Harry Ford i'r gogledd ac i Mae Colwyn.
Bachgen o Senhengydd yn wreiddiol. Ddim wedi cael cytundeb llawn amser gan y dreigiau, felly wedi dod i fyny'r goglenni. Weithio ar ei grefft. Dan Owen o'r cynffon mwna'n gario gwych o fôn y sgrym a'r cegos hefyd. A dyna'n union oedd Rygbi Gogledd Cymru isio. A Dan Owen yn ffrwydrol. Yn ennill tir. Dan Owen wedi bod yn was ffyddlon i'r clwb hefyd. Nifer o flynyddoedd erbyn hyn. Do, chwaraewr anhygoel. Un o chwaraewyr gorau dwi wedi chwarae fo. Cario'n arbennig, just boi fit. Just bech o bod o heb cael cyfle ar lefel uwch. Fel ti'n dweud, gwrffyddlon iawn i'r clwb yma. Yn y ganlyniad. Tafliad o fewn hanner Caerdydd. Eto i'r cynffon, Caerdydd yn cystadlu ac yn ei dwy ni. Dwi'n meddwl bosib Hyd neu Phillips oedd i fyny na. 12 stop, 10 stop! Jason Harris eto'r droi chwith na'n cicio na lawr y cae. Sam Earl Jones yn ei rheoli fel peldroediwr. Yn adlanu. Wild. Dan Bwysa. Yn curo y cefnwr. Ac Harry Wild yn ei dod. Wrth ystyried y sefyllfa. Oedd yn. A Caerdydd eto, mae rhywun yn teimlo bod nhw... Out now, 3. Heb ffeindio unrhyw lif yn i'w chwarae ar hyn o bryd. Gic yna'n uchel, yn dywyllodrus. Dwi'n mynd yn ei mlaen. Caerdydd efo chwarae rhyd. Ydrwm di fentro o'r hanner neu drwm di gicio. Yr un cyfla o gwbl. Lly nôl am y sgrym. A mae'r anaf arall i Ethan Fackrell ar y cae. Lly tra bod Ethan Fackrell yn derbyn fwy o driniaeth. Mae Lauren yn cael gwmni Dan Fish. Calamite iawn. Dan, look, when the elements of this challenging, how do you go about trying to build a bit of pressure in this game? Well, that's the thing, Stevie. I think we've had the ball 3 or 4 times. We turned it over first phase, so we can't put any pressure on them. Obviously, we've cocked up 3 line-out opportunities, so it's more just trying to get ourselves in the game, trying to look after our ball. We know they're going to come after our contact areas and avoid being switched on mentally and then trying to go for our 2 or 3 phases to cause them problems. Is it the kind of game where at times you think you're better without the ball? Yeah, I don't think the conditions are as that bad, to be honest. I just think, like I said, at the moment we're just being a little bit lackadaisical. We're waiting for things to happen rather than going out there to try and make things happen. So, you know, the boys have had a little chat together now, and hopefully now we come out the blocks a bit now. And a first appearance of the season for Wild at 10. What's been your message to him? What can fans expect as the season goes on? Oh, you know, Harry, he's a young boy, and he just wanted to go out there and enjoy it. You know, it's the start of his career. Hopefully, he can have a successful career, you know, so we just wanted to go out there and enjoy it. Obviously, he's not going to be enjoying the first 20 minutes of this game, but hopefully, you know, he'll find his feet soon. And do you miss it on nights like this? No, not really. I was just happy to be out there. I don't know if I fully believe that. Dan, thanks for your time. He replaces number 7, Ethan Fackrell. Ethan Fackrell yn anffodus yn gadael y cae efo'r anaf na i'w ben, siŵr o fod, neu'r rhan arall o'i gorff ar newid efo rhif 22 Gefn. Sam Williams. Last run really good, keep it like that, okay? Yeah. Seconds. Second. Cut on, cut, Patty. Crouch. Sink. Bind. Set. Say hi. Keep it there. Caerdydd yn ymosod. Yn trwy'r cymala. Fath nhw ddim wedi gwneud hyd yn hyn yn yr hanner gyntaf yma. Rwy bach o led arni ma' na rhywfaint allan yn Llydan, rhywfaint o wagle. Yn y bas, ddim mynd ymlaen. 10. Cegos o'r hanner. Mae'n teimlo fel felly di Caerdydd ddim di chwarae'r ei gorau hyn. Pa mor anodd ydy'r daith i fyny yma neu... Wel, ac i lawr i'r Rugby Gogledd Cymru pan maen nhw'n neud o, achos maen nhw wedi fyny ar y bus bore yma. Wel, fel da ni'n trin gwybod, mae'r daith yn hyfryd ar yr 4-7 dim, ond
ma'n cymryd lot allan o dy ddiwrnod di, tywod, o ran teithio, lle allu di fod yn dadansoddi ac yn paratoi at y gêm, ond dim yn esgus chwaith, tywod, maen nhw yma i chwarae, a beth dwi wedi weld o ddiddorol ydy, pan mae Caerdydd yn lledr bel allan, mae Jason Harris wedi cicio i 3 gwaith, falle bod angen cadw'r bel, a chwarae drwy'r cymalau falle. Ie, Billy. Mae'r daith yn signo rygbi allan yn feddyliol ac yn gyniol. Nadi. Mae pob yn defnyddio hwnna fel esgus. Dio ddim yn esgus, hwnna di natur rygbi. Dwi hen arfer efo fo, yn chwarae yn y gyngrau rwan yn Lloegr. Mae'n gêm agosa ni awr a hanner i ffwrdd. Felly dwi ddim yn esgus o gwbl. Yn enwedig i chwarae i RGC. A i fod dig, dwi erioed wedi bod mewn sgwad mor tyn a be oedden ni yn fyna, lle oedden nhw'n gorau teithio pob am yn ail wythnos i lawr a byth yn defnyddio fe fel esgus. Hyd yn oed os oedden ni'n cael colled neu yn ennill, oedden ni erioed yn defnyddio fel esgus o gwbl. Dan Owen, derbyn bach o driniaeth. Dwi'n eisiau colli trydydd chwaraewr o'r hanner cyntaf mawrth i Caerdydd. Edrych chi gymryd rheolaeth o'r sgorfwr yna. Pwyso yn y 20 Haberfield. Mae'n rhoi'r bel i'w flaenwyr. Hyd. Nathan Hyd yn hiw. Eto, pinches cadwyn glos i'n rhediwr oddi ar y rhif 9 ydi ar hyn o bryd. Rwan ydi'r amser i'r ei lled. Jacob Lloyd yn trio dawnsio nôl i fewn. And release! Cael i ddal. Haberfield yn edrych yn llygada'r ochr dywyll cyn lledu'r dde. Wild. Caerdydd. Cael ei dal ar y 20. Barrett. Release! Caerdydd yn colli. Tiriogaeth ar hyn o bryd. Cael ei gwthio nôl. Set am ddiffyn o dda gan y gogleuddwyr. Y bas hir allan. Yn dwnsio nôl tu fewn mae Jacob Lloyd bron a bylchu. Y frwydr ar y llawr, dorf yn meddwl bod y tîm cartra i dwyni. Haberfield yn trio o'i blaen i droed ar hwnna. Mae'n just yn mynd dros y lein. Anfeiliaid blaen troed. Evan Lloyd yn trio rheoli. Ond y bachwr ddim cweit efo'r sgiliau. Ie, opsiwn cywir yma gan Caerdydd. Mae'r ddau ochr yn amddiffynol yn gry ac yr rhedeg allan o opsiwniau. Just tap bach drwad. Ond yn anffodus yr ail gic yn ormod ac yn mynd dros y terfyn. Gic dda iawn o'r ail gychwyn. Caerdydd ddim yn gwastraffu unrhyw amser. Jones yn mynd eto. Mi oedi rhedeg yn ôl. Yn ddigon cryf pan wedi cael y cyfle. Iwan Las yn disgwyl. No, leave it! Rhedwyr rygbi gogledd Cymru nôl. Newid cyfeiriad at Leave it now then! Dyn ni newid go corff Adam Williams yn hedfan yr awyr. Sgwn i os digwyddodd rhywbeth yn fanna ar gefn y racna. Ond y gic yn adlannu'n garedig yn ôl i'r tîm cartra'r bel wedi cael ei thar ymlaen. Delwyn Jones i fyny i'r 10. Tomlinson Hand away! yn cario fel mae'r dorf yn dechrau canu'n uchel o blaid y tîm cartra. Dyn nhw'n gallu cipio'r flaenoriaeth cyn y chwiban hanner. Gic drwad yn llegadu'r tiriogaeth. Yn roed y pwysa nôl ar amddiffyn Caerdydd. Opsiwn cywir? Dwi'n meddwl o'r opsiwn cywir i fynd allan y cefn. Os fysa wedi cicio falle cymal yn gynnar, dyn ni'n gallu gweld bod Jacob Lloyd yn y cefn ôl ar ben ei hun. Eto, ni'n gweld Evan Jones yn rhoi gic i fyny, a Caerdydd methu dal o yn dda iawn. Mae hwnna'n mynd i fod yn neges go bwysig iddyn nhw yn yr ail hanner yma i Caerdydd. Ond eto gyd, ni'n gweld mae Evan Jones yn gallu ogi fo cicio heb pwysau na fo. A RGC, pryd maen nhw yn amddiffyn, maen nhw'n rhoi cymaint o pwysau ar Tom Haberfield. Just teimlo fel, ella bod RGC yn mynd allan y bac gormod yn fy marn i. Mae rhaid bod nhw'n mynd trwyddo nhw gyntaf i galluogi y gwagle na i fynd allan y cefn.
Caerdydd. Yn pwyso ar y pedwar ucha yna wrth gwrs. Y pedair ddwytha. Just hold in there, Ali, wait for water. Ac yn y rhediad yna wedi curo Abertawe, Aberafan, Merthyr a Pontypridd. Sa'r spectrwm arall. Rygbi Gogledd Cymru wedi colli'r tair dwytha. Ond yn cynnwys Pen y Bont, Merthyr a Pontypridd. Yn Caerdydd, ennill y meddiant o'r lein. Yr ardal yna wedi twtio rhyw fymryn. Kick him back. Hold in front. Kick lawr y cae gan Wild. Ddim yn edrych am yr yslys felly. Sam Jones godi hwnna i'r entrychiol. Daeth hwnna lawr y feira, dwi'n siŵr. Gwrthrycio yn gry o'n Caerdydd yn aros ar ei traed. Dan bwysa i Evan Jones, mae'n dod at y gadir. Asgell chwith, un bas arall. Jones efo gornel! Ac o ddim byd ar y chwith Gogledd Cymru wedi sgorio. Gwaith arbennig o dda gan Evan Jones. Mae mor dda rownd ar y ryc yna. Ni'n gweld o yn gynnar yn y hanner cyntaf yma, yn bygwth, a wedyn yn dal y bas. Mae hwnna i fel amddiffyn. Ti'n meddwl dwywaith, ella bod yn mynd i redeg, ella mynd i basio, ond gwaith arbennig o dda i gorffen yna ar y corau. Mae gen i ni rhywbeth i trafod hanner amser. Ie, mae yna gais i'w thrafod. Y gic uchel yma yn cychwyn y symudiad. Pwysa y gwrthrycio cry gan y blaenwyr. Y pwysa ar Haberfield, y bel yn tasgu allan. Dyn Evan Jones yn dangos i gyflymder. Un bas oedd rhywun yn feddwl. Ond y mewnwr yn dangos i gryfder. Ac yn dangos pam bod y gymaint o ffefryn yma y Mae Colwyn. Ia, unwaith eto, Caerdydd ddim yn delio gyda'r cic uchel yn dda iawn. Mae hwnna wedi bod yn stori o'r hanner cyntaf iddyn nhw. Ond chwarae teg i RGC yn gwrthrycio yn dda iawn. A Evan Jones yn digon parod i fod ar ochr. Unwaith mae'r pel yn cael ei troi drosto. Ni'n gweld asgellwyr yn fyna gwrthrycio. Sam Williams yn neud niwsans o hun. Ond disgwyl hwn, waw. Troed yr amddiffyn rwy'n mewn ag allan. Ie. A mae'n gwybod lle mae'r camera hefyd. Wrth ei fodd. Evan Jones. Mae'n sgorio 11 cais y tymor dwytha. I'r clwb. Ac ar fenthyg i fod pwrpas o'r Scarlets mae o. Ac munud yn weddill o'r hanner cyntaf rheolaeth, dwi'n siŵr bydd y tîm cartre yn obeithio amdano fan hyn. Evan Jones yn eto. Tom Haberfield o bawb yn trio gwrthrycio. Un o'r boes mwyaf. O dîm Rygbi Gogledd Cymru'n cadw fo draw. Dawylliant Jacob Lloyd yn ennill un uchel. Ond eto Rygbi Gogledd Cymru roed yn niferoedd i fewn i'r rec. A rhoi pwysad i ri ar Tom Haberfield. Ac eto, mae'n frwydr ar y llawr. A'r kick-off yn dilyn. Ia, mae'n amlwg yn tactig maen nhw wedi siarad trwy'r wythnos. Yndi, pob tro mae'r bel yna Mae'r person o dan y bel yn dal y bel, maen nhw'n gwrthrycio. Ond rhoi niferoedd, rhoi'r cyrff i fewn ydy hynny, de? Ie, a beth sy'n bwysig, bod nhw'n ddisgybledig yn neud e hefyd. Maen nhw'n gwrando i'r dyfarnwr, neud yn siŵr bod nhw ddim yn dod mewn o'r ochr. Mae hwnna'n holl bwysig iddyn nhw. Felly, mae gwaith calad y blaenwyr y gwrthrygwyr. Ar y un cyfle arall i Sam Earl Jones i fynd at y pist. Wedi methu fy'n a llwyddo fy'n hyd yma yn y gêm. 80% wedi lwyddiant o ar ddechrau'r dydd, fel ni sôn. Hon fydd yr anoddau eto. Wedi roed slap i honna. A mae drosodd yn berffaith. A'r amser delfrydol i sgorio gan Sam Earl Jones. Y cefnwr yn ychwanegu 3 pwynt arall, ond cais y mewnwr Evan Jones ydy prif pwynt trafod yr hanner. Y sgôr yma, y Mae Colwyn. Rugby Gogledd Cymru 10, Caerdydd 3. Stadiwm CSM, RGC.
croes yn ôl i Mae Colwyn 11-3 y sgôr ar yr egwyl. Y ddau dîm yn brwydro am bob modfedd ar y cae, ond esgilistod wedi bod yn broblem tan munudau ola'r hanner cyntaf. Be oedd i tua 37 munud ar y cloc, Rugby Gogledd Cymru yn sgorio, a dyna beth chi'n galw moment fawr, moment bwysig. Ie, maen nhw'n siarad am one shot, one kill, a dyna be oedd RGC. Un cyfle, a maen nhw wedi cymryd o. Ella wedi cael cwpl o gyfleon efo'r linell, a ddim wedi mynd yn iawn. Ond, twod, hanner cyfle sydd eisiau Evan Jones, a ni gweld ei ddonio fe hyn o mae efo'r gais. Ie, mae'r linell wedi bod yn broblem i'r ddau dîm, ond o ti'n gwylio'r gêm yn gofyn, sut mae'r tîm yn cynnal pwysau yn yr amodau yma, achos oedd camgymeriadau yn broblem, am ryw 37-38 munud? Oedd, mae'r tywydd wedi altro, mae'n sych, mae bellach, ond mae'n jyst y danos bai mor bwysig ydy safle gosod. Mae rai chi gael eich safle gosod yn gywir y linell a'r sgarmes, a beth da ni wedi weld hynny, mae'r ddwy ochr falle di stryglo bach hefo'r linell, felly gawn ni weld, fydd hwn yn sgwrs fydd yn digwydd ar yr hanner, dwi'n siŵr, a gawn ni weld gobeithio fydd pethau'n clirio yn yr ail. Ie, a mae Caerdydd wedi stryglo gyda'r linell, awn ni nôl i weld rhai o'r camgymeriadau nhw, achos do fe gymerodd Rugby Gogledd Cymru cyfle, ond mae Caerdydd wedi cael digon ohonyn nhw. Ie, jyst chydig bach o camgymeriadau Evan Lloyd, falle dan bwysau. Caerdydd yn penderfynu mynd am y gornel yn lle mynd am y pwyntiau, ond wedyn ddim yn cael y cyfleoedd. Ac fan hyn, da ni'n gweld Harry Wild yn trio gwthio hynny allith o i'r gornel. Mae o yn her anodd cael y gic yna yn berffaith, ond yn colli cyfle yn anffodus. A rhywbeth nes ti sylwi yna, Billy, oedd y frwydr cicio? Ie, nes i siarad cyn y gêm, ond mae'n bwysig fydd o'r enwedig mewn emodau fel hyn. Ni jyst yn gweld Evan Jones, dwi jyst yn teimlo fel o ddim pwysau yna fo'n cicio. So ni'n gweld os Caerdydd ddim yn rhoi dim pwysau yna fo, mae'n cymaint o pwysau ar dalwyr Caerdydd. A wedyn maen nhw'n defnyddio'r dactig o gwrthrychio yn dda iawn mae RGC. Fan hyn, o'n i'm yn siŵr os oedd mynd tu allan y cefn yr opsiwn da, o beth maen nhw'n wneud di cael field position, maen nhw'n siarad am hwnna'n holl bwysig. Unwaith eto, Caerdydd yn dal hwn, ond y dactig yna o gwrthrychio yn taflu niferoedd at y rych yna. A mae RGC wedi cael 2 neu 3 a troi bil drosodd, dyma'r gais. Evan Jones, waw, wedi chwarae bron i pob gêm yn Gris RGC efo fo. Dwi'n meddwl bod o'n heiddi cyfle ar lefel uwch na hyn. Mae o dal dim ond yn 25. Dwi'n trio cael contract efo rwan, nag wy. Ond na, hanner cyfle mae eisiau, dyna beth mae'n gallu neud, am chi chwarae teg iddo fo. Ie, wel, Kerry Jones fydd yn hapus ar yr egwyl. Cofiwch, mae 20 pwynt y gwahanu'r ddau dîm yma ar y tabl, ond Rugby Gogledd Cymru gyda'r mantes. Mae ail hanner ddifyr iawn o'n blaenau. Dewch nôl am yr ail hanner wedi'r egwyl.
Cers yn ôl i Mae Colwyn. 8 pwynt sy'n gwahanu'r ddau dîm yma, a wel, roedd rhaid aros 38 munud i weld cais cynta'r gêm. Evan Jones yn croesi'r tîm cartre, byn hyn mae'r glawd i passu am y tîm cartre wedi dechrau diddanu'r cefnogwyr. 11-3 iddyn nhw am y Lloyd Lewis, nawr yn cael cwmni ei hyfforddwr Kerry Jones. Yeah, I'm here with Kerry Jones, 11-3 at half-time. You've got to be happy with that. Yeah, really happy with it. You know, the boys have been really physical in the first half, and we sorted our set piece out, and I think we can really put some pressure on Cardiff. Yeah, I've noticed the breakdown. You're absolutely smashing their breakdown. Was that a tactic you talked about pre-game? Yeah, well, we know what a good team Cardiff are. You know, if you give them quick ball, it's going to be hard work for us. So we did speak about going after it as much as we can and putting a lot of pressure on in that area. Yeah, nice one, mate. And finally, what was any messages at half-time? What was the last thing you said to the boys? Well, next 10 minutes. So we know Cardiff are going to come out. We're going to have a response from the next 10 minutes. If we can cope with that, we feel we can put them away. Yeah, all the best, mate. Lauren, nôl i ti. Ie, mae'n argoel i fod yn ail hanner ddyfr dros ben. Dyw Rugby Gogledd Cymru ddim wedi curo Caerdydd fan hyn ers 2019. Amser i ni fy nôl at un tîmau sylwebu. Sean Hawley is with you in English, ond Owain Gwynedd, Dydgu Howell a Billy McBride yw'ch tîm yn y Gymraeg. Ie, 11-3 i'r tîm cartra Rugby Gogledd Cymru di hi ar yr amser. Hynny fe welson ni yn ddiolch i'r mewnwr Evan Jones. Ac mi yn mynd i fod yn 10 munud pwysig iawn i'r naill tîm na'r llall ar ddechrau'r ail hanner yma. Caerdydd yn ei cysa. Dia glas arferol yn chwarae o'r chwith i'r yn yr ail gyfnod yma. Efo'r tîm cartra'r gogledd yn y lliw gwyn i'n deni y dyfarnwr Ben Connor ond digon hapus i gychwyn y dyfarnwr ifanc yn gicio lawr y cae gan Harry Wild dim lol gan y tîm cartre hwnna dros yr ystlys ond y bosib yn cweit y peller delfrydol gan Matthew Buchanan mae Dydgu Howell a Bill McBride yn eto wedi gwneud y shuttle run nôl i fyny'r grisiau. There's been a substitution for RGC at half-time. Coming onto the pitch for the second half, number 16, Rodri King. Wedi digwydd Eileen yn y bachwr Rodri King. Wedi dod ymlaen. A'r tafliad eto yn wallus gan Caerdydd. Bach y look wedi cael ei thar ymlaen. Ond Eileen o ddim wedi gweithio. Billy eto ddim yn gweithio. Yeah, ddim surprise bod Rodri King wedi dod ar i Rugby Gogledd Cymru just wrth ystyried sawl llinell oedd RGC wedi colli yn yr hanner cyntaf yna. A dwi'n meddwl bod y ddau dîm wedi gwneud eilydd fel bachwr. Ni'n gweld bod Alun Rhys wedi dod ymlaen ella, neu mae ar y ffordd ymlaen. Mae'r fainc yn mynd i ddod yn bwysig i'r ddau dîm. I dod ar rhyw fath o egni i'r gêm yma. Yn enwedig wrth ystyried fod RGC wedi gwneud sawl newid yn barod. Falle bydd hwnna yn rhoi mewn ffafr Caerdydd yn yr ail hanner yma. Ac hefyd y bosib gan bod Rugby Gogledd Cymru yn cweith efo'r dymder. Yn debyg i Caerdydd. Un gwrt sy'n abod yna Pedr Jones o Gaernarfon. Slabin ogyn ddim ar gael. Yndi, mae o'n slabin ogyn hefyd. Mae'r un maes a chdi a fi efo'n gilydd, dwi'n meddwl. Ie. Yn enwedig ar ôl dolyg hefyd. Na, mae'n siŵr maen nhw yn methu fo. Ni'n siarad efo cyn y gêm a jyst i yna fi ysgwyddo. Gobeithio fydd e ddim yn rhy gwael iddo fo. Ond fel ti dweud, profiad ar fainc Caerdydd yn mynd i fod yn holl bwysig. A Caerdydd yn cychwyn yn wallus. Edrych ar draws i'r tîm hyfforddi. Dwi'n meddwl dal ar ei ffordd y draw fydden nhw yn gandryll, dwi'n siŵr i weld bod Rugby Gogledd Cymru yn dod yna i at y pist. Eisiau cael ei tharo ymlaen y bel yn amlwg dal yn damp yn llithrig. Fel talpyn o sebon yna. Ond Dydgu, dyma'n union fydd y gogleddwyr eisiau setlo'r nerfa ar ddechrau'r gyfnod yma. Ie, wrth gwrs, a da ni wedi gweld yn yr hanner cyntaf. Dwi wedi mwynhau'r hanner cyntaf mae rhaid fi ddeud. A gweld Samuel Jones wrth y bel fan'na, dwi'n teimlo bod o wedi cael hanner bach da yn cario'n dda. Ac yn y gig fawr na i gael y 3 phwynt cyntaf. Gawn ni weld sydd eith hon. Mae hon yn dipyn haws wrth ystyried y gig ddwytha na oedd ar ongl anghywir i gicio'r troed dde. Ond syth o flaen y pist. Tua 42 y fetra. Na ydy'r alwad. Wrth iddi lithro, heibio'r postyn dde.
A sgôr dal I fod, Rugby Gogledd Cymru 11, Caerdydd 3. Jesse Williams o fanna. RGC 11, Cardiff 3. Yn y het a Pedr Jones i'w ddeo. Neu dde ni ar ei chwith o. Caerdydd yn gychwyn yn ddofn I hanner Rugby Gogledd Cymru ar y rongol. Bron yn hollti. Mae Williams. Mae'n dipyn o'i gri. Gychwyn yr ail gyfnod gan y tîm cartra. Edrych yn y bach o le wedi cael ei thynnu ymlaen. Yn anffodus gan Sam Stodad. Scrum, blue ball. Mae Caerdydd, dwi'n sybio fan hyn. Dydyn nhw eisiau tua ffeindio rhyw fath o sbardun yn gynnar rwan, bod yn gic-os per scrum neu'n rhyw sgôr cynnar. That's gone really good, Sabine. Unwaith eto, jyst teimlo gyda mosod RGC, maen nhw'n mynd tu allan y cefn trwy'r amser, jyst yn meddwl bod angen newid hwnna tipyn bach, a meddwl I fynd yn fyr. Mae'n rhy hawdd I Gaerdydd amddiffyn ar hyn o bryd. Ond mae hwn yn gyfle I Gaerdydd. Mae'r scrum di'r un o'r llefydd gorau I ymosod yn enwedig yn ardal un o'r cae. Ni'n gweld cae ôl RGC, mae gen nhw ddau chwaraewr yn y cae ôl, felly mae hwnna'n meddwl na olwyr I gyd yn erbyn hanner olwyr RGC. Mae'n holl bwysig bod nhw'n dod ar rhywbeth yn y 10 munud cyntaf yma. Ffigredwyr yng nghanol y cae. Harry Wild yn torri a troelli nôl tu fewn. Yr un cyfeiriad maen nhw'n mynd. Defnyddio'r blaenwyr. Release 12! Jones efo'r dacl. Amddiffyn Rugby Gogledd Cymru wedi bod yn arbennig o dda. Yn y hanner cyntaf, maen nhw wedi cychwyn ar yr un dôn. Eto, hyriad arall. Colli tir am y nôl maen nhw'n mynd. A dacl gri. Ond Tomlinson, y bachwr. Lloyd, bron. A mynd ar y tu allan. Dan Owen sydd yn heidio ar yn rhithro I fyny. Eto'r gwrthrycio yn ffyrnig gan y tîm cartra. Ella yn o'r awyddus rhyw fymryn. Mynd rhy gynnar, rhy gyflym. Bod Rugby Gogledd Cymru wedi colli'r bel yma. Rhaid camol am ddiffyn nhw, oedd y Caerdydd yn chwarae rhyw 10-12 cymal a ddim yn symud rhyw lawer. Felly mae'r amddiffyn yn bendant yna gan Rugby Gogledd Cymru. Reswm pam oedden nhw'n amddiffyn yn dda hefyd o. Oedd Caerdydd eisiau mynd rownd y gornel. Oedden nhw'n mynd un ffordd rownd y gornel. A mor hawdd I amddiffyn RGC. Dwi'n just teimlo fel bod angen ddau ochr o ymosod. So unwaith mae ryc yng nghanol cae, mae'n bwysig bod y ddau ochr yn set I fynd. I chwarae efo niferoedd RGC weithiau. Ac eilyddio I Gaerdydd, substitution for Cardiff, cyfnod o'r pitch, ddod ymlaen i'r maes. Rhif 18, Freddie Barnes. Freddie Barnes yn dod ymlaen yn lle Adam Williams. Dyna fo. A dyma ni'r sgarmes symudol yn cael ei ffurfio, wedi cael ei ffurfio'n dwt hefyd. Bod Aberfield yn rhyddhau pinches, Wilding, bron. A derbyn y dyn ar bel, mae Jason Harris. Y gŵr ag Gaerfyrddin yn gorfod defnyddio'i profiad. Ond mae'n ar le. Lloyd yn trio torri nôl tu fewn. Onside. 10 metr yn brain mark Caerdydd. Barrett. Ben lawr. Ymsodiad wedi arafu rhyw fymryn a dyna ni y ganlyniad hynny. Cyflau'r amddiffynwyr a'r amddiffyn ailosod. Jones yn troelli honna. Yn bell lawr y cae. Bendigedig. Mae jyst yn danos bai mor effeithiol ydi un tacl fawr I Gaerdydd golli'r bel ac Rugby Gogledd Cymru eto Samuel Jones yn rhoi... Edrychwch ar y dacl yma, techneg yn berffaith, mynd yn isel, gwasgu'n dyn ac yn defnyddio'i gyrfder yn ei goesau I wthio'r chwaraewr yn ei ôl, yn rhoi Caerdydd dan bwysau, dyna da ni eisiau ei weld. Sam Williams yn rhaid y croeso I Freddie Barnes, sydd yn cario dipyn y bwysau hyn yr prop pentyn, yr eilydd o prop pentyn. Evan Lloyd. Di mynd yn ôl. Aberfield dan bwysau fan hyn, dyn ni gweld y gogleddwr yn heidio fewn I wrthrycio.
Ond rhoi pwyll arni hi tro hyn. Gorrolio i ffwrdd. Wait. Harrison James. Ymlaen i'r cae. Hwnna'n adlamu'n garedig i ddwylo Harry Ford. Cyfle i Sam Williams. Gweld rhyw hanner bwlch. Pêl fantais gael ei chwarae. Mae wedi mynd yn fratio Gryfymryn eto, ond fel yr hanner cyntaf, ond Rugby Gogledd Cymru sy'n ennill y penderfyniadau bach na. Ie, maen nhw. Mae'n amlwg bod nhw wedi rhoi rhyw barn yn pen y dyfarnwr. Cymaint o waith da nath nhw yn hanner cyntaf na'n gwrthrycio ac yn ardal y dacl. Mae'n amlwg bod gan y dyfarnwr rhyw farn yn ei meddwl o'n barod. Ond fel ti'n deud, mae wedi bod yn fratiog, mae wedi bod yn llawer o gamgymeriadau gan y ddau dîm. Jyst gobeithio bod y llif y chwarae'n dod nôl, cos dyn ni wedi gweld rygbi da yma heno. Harrison James ymlaen i'r cae, fo sy'n bod yn cychwyn fel maswr am ra'r helaeth y tymor. Mae sôn ydi bod wedi dechrau rheoli fynydau fo allan. Llosgi allan i'w fymryn i chwarae gymaint o rygbi ar dechrau'r tymor. Ond mae dyfodol digon disglair. O flaen Harrison James dros 100 o bwyntiau, 108 o bwyntiau i Gaerdydd yn y gyngrair eleni. Ac eto, y lein yn ddiffygio, a Caerdydd yn cael y bel. A fo'n bacsio yn sgrichiad bot i'r sgarmes. Codi hwnna. Dan bwysa. Mae Samuel Jones yn neud yn wych o'r safle yna. Away blue! Digon y gyflymder i ffindio ffordd allan o drwbl. Ar hyd y cae ar draws y cae Rhyfymryn yn gor'o sythu'r lein oedd Delwyn Jones. Eto, dirafu Evan Jones tio rheoli i flaenwyr yn gofyn am gymorth ar yr ochr chwith. Rowch lwyfan eto i ni. Ennill rhyw fetr. Yn brwydr eto ar y llawr Jones. Delwyn Jones yn i'w. Cyrff yn gorau mynd i fewn dros y bel ac dyna yn enghraifft o'r frwydr ymysg y blaenwyr. Mae wedi bod ag ella pam bot i mor glos ar y cae car yn sgorfwrdd. Gic uchel Jacob Lloyd, Leitani Lloyd yn cael bach o le am unwaith i godi i'w ben. Mae yna le ar y chwith os ydy'r Caerdydd yn gallu synhwyro bod blaenwyr blinedig allan yn llydan gan y tîm cartra. Bagsio yn ffrwyno Dewi Cross. Cross prif sgoriwr ceisio tymor dwytha wedi cael fawr o gyfle heno yma. Nôl i'r ochr dywyll Dewi Cross am yr ail. Tro'n cael ei ddwylo ar y bel. 6 ais eleni. Drywelliad gan Gaerdydd. Bach o fofentrwm, bach o gyflymder ar y bel. Bach o lif i'r chwarae. Ffigredwyr Jason Harris yn sythu. Wrth gwrs, ni'n arfer gweld fo'r rasgell dde. Yn chwarae i'r rhanbarth Gaerdydd mwy na yn y canol. Harrison James yn rhoi'r bas. Yn ôl am y cic os cam sefyll. Efo hithan 11.3. Cic, be? 30 metr o flaen y pist. Pwyntia? They're changing the ball, Na, maen nhw wedi mynd i'r gornel. Chwarae teg, dyna ddiwson nhw'n hanner cyntaf fyd gwrthod y pist a dewis chwarae'r rygbi bob pwrpas. Ia, a falle bod nhw'n difaru'r penderfyniadau yn erbyn hyn gan bod Caerdydd ar ei holi, ond maen nhw weld yn mynd am y pist. Dyna be ni'n sôn am yn gynnal, oedd o mor hawdd i RGC am ddiffyn, cos oedden nhw'n dod rownd y gornel fel ymosod. Ond un cymal i fynd i'r ochr dywyll, oedd Dewi Cross wedi gwneud hanner bylchiad yn pigo ar blaenwyr blinedig RGC ar yr ochr dywyll yna. Maen nhw wedi dod â momentum a un cario da trwydd o'r canol, maen nhw'n ennill kick-off. Dyna beth sydd angen ar Gaerdydd, i jyst amrywio pethau tipyn bach. Boes Gaerdydd yma'n cael diwrnod da i weld ydan. Harrison James yn mynd at y pist. Di cicio hwnna, ddigon bert. Mae'n gywir. Number 10 for Cardiff for the penalty. Dyna ni, rhywbeth i'r cefnogwyr sydd wedi teithio. Rhyw fini bus di dod o y Gaerdydd i'r saith a hwnnw.
A lle i'r slabyn o gwrw ar ei ochr nhw. Ie, stacio'r caniau ma'n ynnu. Felly, Rygbi Gogledd Cymru 11, Caerdydd 6. Mae camgymeriad yn rhoi cyfle o'r hanner i Caerdydd, lamsio ymwysodiad arall ymddeiriadau. Ie, dyna'r ail ddechrau oedden nhw ddim isio fel RGC. Ti newydd cael 3 pwynt yn erbyn ti, mae rhaid i'r gic yna fynd yn hir. Sgrym ar y hanner. Caerdydd ardal lle sydd wedi gobeithio cael goruchafiaeth yn ystod y gêm. Dim cweit wedi digwydd yn y pac. Wrth ni weld Joey Tomlinson, sgo 6 ar y gosa yma i Gaerdydd. Hen arfer chwarae fel bachwr cyn gapten y clwb. Yeah, we're inside. Just keep that space on bind, okay? Keep that space on bind. Dwi'n meddwl lot i fynd yn y gêm a Billy, ond beth sy'n lygu i dîm Rygbi Gogledd Cymru ennill hon? O, fydd o'n enfawr. Fydd o'n enfawr. I jyst i cyrroed y hyder nôl ar gyfer y flwyddyn newydd. Dwi'n edrych yn gret yn y tabl. Ond jyst, fel ni'n deud, cael rhywfaint o momentum yn ei tymor nhw. Maen nhw wedi bod stop-start, heb cael gêm am pythefnos. Mae'n holl bwysig iddyn nhw cael y fuddugoliaeth yma heno. Dy'r gêm wedi bod yn dymor hyd yn hyn o ddatblygu boes ifanc yn dos sydd yn gres. Mae canlyniadau yn bwysig i godi hyder. Ydy wrth gwrs mae Rygbi Gogledd Cymru'n 11 ar y tabl ar hyn o bryd. Ie, a mae penderfyniad yn y sgrym fel la yn mynd i wneud chwistrelliad a hanner i hyder y blaenwyr yna. Ydy, ac oedd to Billy sôn, mae wedi bod dymor falle bach yn heriol i Rygbi Gogledd Cymru, dim ond wedi curo 3 gêm, ond y 2 gartre, felly dyma lle mae'r hyder yn dod yn amlwg o flaen cefnogwyr ar dorf yn fan hyn. Reit ta, sgwni be mae tîm hyfforddi Caerdydd yn meddwl o'r gêm a hyd yn hyn? Ie, fi'n cael cwmni Griff Rhys. A na i ddechrau gyda'r penderfyniad yna, achos mi oedd hi'n ardal, o'ch chi, welon i chi'n cael y goruchafiaeth yn y sgrym yn y hanner cyntaf yma? Ie, oedd yn weddol positif yn y hanner cyntaf, ond ni wedi bod yn eitha anghyson gyda lot o bethau ni wedi gwneud, a y sgrym yn jyst yn cynodi'r diwrnod i bod yn onest. Be oedd y prif neges yn y stafell newid, achos ni wedi gweld hi'n anodd i'r ddau dîm cynnal yn y bwysau yma? Ie, meddylwyd ynglyn â modd ni yn enwedig o gwmpas adael y tacl, ble mae Gogledd Cymru wedi bod yn dda, a hefyd falle jyst cywyddeb ynglyn â onglau redeg ni a be ni'n ceisio wneud, ond hefyd nawr falle ddasu'r tactegau hefyd ynglyn â y modd ni eisiau chwarae y gêm. Fe welson ni chi'n dod nôl yn y gêm yn yr ail hanner, yn y gêm yn erbyn Merthyr, yn erbyn Pontypridd. Ydy hwnna'n rhoi hyder i'r tîm neu ydy'r amodau wneud hon yn gêm wahanol? Ie, mae fe'n gêm wahanol, achos ni'n tîm sydd wedi dod lan fan hyn, ni eisiau lledu'r bel ac chwarae gêm agored, fel ni'n hoffi wneud, ond falle, fel mae RGC wedi amddiffyn yn dda, a hefyd o gwmpas adael y tacl, falle mae wedi bod yn well o gwmpas gêm tactegol ni a cadw disgybleth. Diolch yn fawr. Ac ar y gair cadw disgyblaeth, mae Caerdydd yn ildio kick-gosb efo Harry Ford. Mae'n cael ei daclo'n hwyr ac heb y bel. What's the call, boys? After the kick, boys. Chi o hon eto. Ie, chwarae teg i Harry Ford yn newid y chwarae, roed cic bach dros y top, ond 19. Yn cael ei daro nôl y fwriadol. Oes a drosed yna, achos di newid ongl eto na ddo. Mae'n edrych yn waith y bediad o bosib. Na, ond y gwahaniaeth rhwng hwnna ar un o hanner cyntaf, mae'n edrych yn y fo yn y llygad, a mae di bron dipio i ysgwydd o, ella bod o'n ffodus iawn, ond mae o gigosb yn bendant. Samuel Jones. Y dorf wedi distewi. Yna Floyd. O'r Baneri. Y dyfarnwyr cynrychiolol i fyny. Fe mae'r Baneri yn yr eisteddau'n chwifio hefyd. Samuel Jones, diolch yn egin 3 pwynt arall. Samuel Jones. Rygbi Gogledd Cymru 14. Caerdydd 6. Bwlch o 8.
wedi ail sefydlu. Ie, cic arbennig gan Samuel Jones. A ti jyst yn meddwl fel chwaraewr rwan, ti'n edrych yn y sgorfod yna. Mae yna 8 pwynt yn di. A fel tîm ymosodol, ti'n meddwl, o, gawn ni cynyddu y sgorfod, cadw'r sgorfod yna i fynd. A fel tîm amddiffyn hwnna, ti'n meddwl, o, mae rhaid i ni bron a mynd ar ôl y sgorfod yna. Felly mae'r 8 pwynt yn rhyw fath o cwsyn i'r tîm sydd ar y flaen, sydd RGC yn yr ardal yma. Eto, disgyblaeth gwallus, gwan. Yn ffrwyno. Caerdydd yn rhoi'r meddiant. Ac osgil effaith y tiriogaeth yn ôl. Rwy'ch chi weld rhif 20 ar ei gefn Hugh Worthington. Yn dod ymlaen i'r maes. Yn ôl y chwarae ar ôl gadael. Rygbi Gogledd Cymru am gyfnod. O'na dros y top. Dwi'n siŵr iawn os dyna ddo alwad i fynd yn hollol deg o Mae Evan Lloyd. Efo'r bel Dani Gesel. Caerdydd yn rhecho'r bas yn trio yr yngipiad. Nôl tu fewn. Rygbi Gogledd Cymru wedi ei ymestyn yn amddiffynol. Inside, leave it! Ydyn nhw wedi dwy'n hi? Do. Eto, Caerdydd yn ildio'r meddiant. Yn rhy hawdd yn mewn safleoedd. Use it, 9! Calanogol. Jones. Codi'r gic. Harrison James. Yn lledu y draws y cae. Dod at Haberfield ar yr ochr agos yma. Jason Harris. Allan yr ochr dde'n trio torri tu fewn. Cael ei dynnu i'r tir gan Stodad. Chwarae rhydd i Caerdydd i Joey Tomlinson, rydyn ben lawr. Mi o'n cael ei atal yn ddigon hawdd. James. Di cael ei tharo ymlaen ein ôl. Chwarae ymlaen ymlaen fydd y dyfanwr. Ond eto, Caerdydd. Dylan gweithio hunan ar y brydiau. Ac eto wedi cholli ar y llawr. Nôl i'r ochr agos yma at y gig gosb. 11. Ydy Caerdydd yn teimlo, nhw just ddim yn hitio i safon arferol nhw. Na, da ni'n gweld lot o gamgymeriadau. Dwi'n mynd hoff o roed y bai ar y tywydd achos da ni wedi arfer hefo pelyb a glaw yng Nghymru. Ond ni yn teimlo ers i Harrison James ddod mlaen, mi nath ni ddechrau gweld llif yn y gêm, ond mae angen strwythyr yn ôl a trin y bel a hefyd disgyblaeth hefyd. On the 5. Anaf arall gan Rygbi Gogledd Cymru weld Harrison James. Griff Rhys fan'na eisiau cael pip ar y teledu. Just a quick reminder, the raffle prizes have yet to be claimed. OK, water off Mae'r sôn, Hugh Worthington di dod ymlaen i'r cae. Water off then, boys. Di cael cyfnod llefwrchus fel chwaraewr rygbi'r gyngrair, dim draws witness. Da cael yn ôl fel rhan o dîm Rygbi Gogledd Cymru, dwi'n siŵr ei brofiad o. Wel, mae o mond di arwyddo'r cytundeb byr dymor fyma, so gêm olaf o i RGC di hyn, ond cyn iddo fynd nôl at rygbi'r gyngrair. Ond mae'n siŵr maen nhw wedi elwa i brofiad o dros y mis a hanner diwetha. Dyma ni Dewi Cross. Bydd o'n gobeithio gweld fwy o'r bel i ddwylo mewn yr chwarter ola'r gêm. Fel bydd Jacob Lloyd yn y blaenwyr sy'n gorfod y swydd gynta. Yn dod ar rhythr. Siwr o roc dim yr eilydd. A ti chethan ymlaen eto ar y llawr. Cyfla i ledu yn ilgio'r basa. Mae le ar yr ochr chwith yma. Dan Owen fel asgellgwr. Roi hwnna lawr y tir. Evan Jones ar ei hôl i. Dan bwysau fydd Jacob Lloyd. Lloyd yn neud yn arbennig. Oedd a defnyddiau gyflymder. Digon o heder, digon o bwyll. Mae'r bel dal yn fyw fodd bynnag. Samuel Jones. Cyn o'r cynta'n soelli. Fel mae'n gwneud lawer tro yn y hanner cynta. Yn plymio oddi ar ei draed. Mae Hugh Worthington yn ffodus. 20 never in control of that. Dyna fo, Bryn Jones. Siomedig ond... Mae Samuel Jones i dangos bod gallu ar rhedag o ddyfnder gen fo. Am ogi mowr, mae yna gyflymder tywyllodrus gen fo i weld.
Ydy, dwi'n teimlo bod o di serenu'n yr hanner cyntaf, dechrau'r ail hanner, mae o'n cario'n gry, mae o'n hyderus, dydy o'n cicio i ffwrdd heb feddwl, mae o'n hapus i gario hi yn ei ddwylo. Nes i weld yr ail chwarae ar y pinches, y profiadol pinches, yn colli bel ar y tir. A Dan Owen, chdi'n sôn Dan Owen yn harach, bili fel yn o'r chwarae gorau ti wedi chwarae efo. I cyn allan cicio gyda fyd. Ie, dysgus i hwnna ddim o. Spiral, on the run, can't get better than that. Na, i fod yn deg iddo fo, mae gen fo engine i fyd. Mae dal i fynd, dal yn gweithio'n galed i'w dîm o. A fel dwi'n sôn, gŵr mae RGC yn ffodus iawn o gael ymysg y gyrfan. Tafliad bydd hi i Caerdydd ar gyrion y 220. Yr eilydd o fachwr ar y cae Alun Rhys. Bas cael ei lledu gan Haverfield, pinches. Gyda'r hedwyr i fewn yn nghanol cae, yr hedwyr mawr, Cryn, pinches. Mi oedd yn tynnu sylwch dyna, brif ar y fo. Dewi Cross sy'n disgwyl bel, ochr bellan ond Lloyd. Yn oedi ac yn il disgyn i'r tir. Fewn i'r 220, dyma welliant gan Caerdydd. Dod ar hedwyr, yr ffigiau gan Haverfield. 7 metr yn Bryn. A'r chwaraewyr cynorthwyol sydd oddi ar ei tai, dim ond ar Rhys Barrett ydy'r dihiryn. Dyna fo. A ddi siwfod y tîm y fforddi. Wel, ni am dweud yn dywallgond, edrych yn syn ma nhw dros ein ysgwydd chwith ni. Ma nhw reit drws nesau ni, ond da ni gweld mwy o ymosod gan Caerdydd yn bendant, ond ambell gymal bach hyfryd o chwarae fan yna, mae pethau di altro falle yn llif y chwarae ers i Harrison James ddod ymlaen, ond mae Rugby Gogledd Cymru yn dieddol o gael ei crafachu ar y bel na. Dyma ni edrych eto, Barrett syth lawr ar ei ben Elin o. Neb o dîm Rugby Gogledd Cymru wedi ymrwymo. Wrth i weld Joe Goodchild yn gadael y cae. Cynt o'r dreigiau Goodchild. Efo chwaraewr cyffroes iawn o Cody Stone yn dod ymlaen os ydych chi'n gwylio rygbi pawb a di gwylio'n drechion Coleg y Cymoedd. Cody Stone yn ddipyn o redwr tywyll Lodrys. Asgarmes y fydol na'n effeithiol iawn gan y tîm cartra. Dal i fynd ennill be, 20 metr. Di ennill y geg gosp hefyd. Cyfla. I'r roi hon lawr y cae. A dipyn y dor yma, rai nodi hefyd, mae'r dor arbennig o dda yma unwaith eto'n cefnogi'r tîm cartra fewn o cael yn gyson yma. Ydy, mae chwarae teg a hefyd y chance, mae o'n rhoi bach o ysbryd yn y gêm hefyd. Mae cefnogwyr, mae'r stadiwm ochr yma'n llawn, ac yn amlwg mae o'n gweithio achos mae'r record RGC yn well pan nhw'n chwarae gartref wrth gwrs o flaen i cefnogwyr. Ie, a y dorf, dyna chi, y ffigwr 1129 wedi dod yma, ac ella 9 a hynny o Gaerdydd. Ond mae'n braf gweld, cymaint sydd yn yr uwch gyngrennu, sôn cyn y raglen ti'n ôl amdan y torfeidd sydd yn Pontypool a Cas Newydd dros adeg yr wyl. Oedd yn briliant i weld a briliant i clywed a briliant am y gêm yng Nghymru hefyd, cos mae yna cymaint o newyddion drwg amdan y gêm yng Nghymru a mae hwnna'n o leia newyddion da. Yn bendant, clywch. Siw fan hwn ysu i weld buddigoliaeth yn erbyn tîm y brifddinas. Pencampwyr y gyngrair yn 2021 wrth gwrs efo 22 falle'n ymddyfrin da hi y tymor dwytha. Ac gosb eto yn dod wedi'w dwyn yn y dyfarnwr o'i fraich allan a mynd â sgwrs. He's not. So we've gone 2 and 4 side entry up there, 1 side entry here. Discipline in this area has to improve, otherwise someone goes, all right? He's got it first, then he changes his original bind up the outside.
Mae'n digon clir gan y dyfarnwr. Ben Connor, sydd dim ond yn 21 oed. Ac yn barod yn dyfarnu'r lefel yr uwch gyngrair sydd yn dangos dawn y bachgen ifanc fydd o'n. Symud ymlaen, dwi'n siŵr i ddyfarnu'r lefel uwch, ond na waith pwysig o'i flaen am y chwarter awr wrth dda efo Rygbi Gogledd Cymru llygadu ei hael cais nhw. Boys, who's in? Ar ei ffod y maswr yn mynd i adael y cyfrifoldeb i'r blaenwyr. Y blaenwyr sydd hefo hi dan i Cyseiria. Wedi colli siap i Fymru, mae'n tasgu allan yr ochr agos yma. Metr neu ddwy yn Bryn. Y blaenwyr eto. Metr yn unig. Y pro plentyn. Patrick Nelson. Un ar ôl llall. Ydy Christian Horn wedi cyrraedd. Yes, Chrissy, he's on the floor there. Great work. Hold up. Mae Afon Bagsio. Captan Rygbi Gogledd Cymru i weld yn hyderus. Doedd ddim wedi digwydd, chwarae am dyn ni blaen, wedi cael ei ddal i fyny. Lle heb oedi. Caerdydd ar ei hôl hi. Os yna'n le wrth ymosod ar ochr chwith yma. Gic yn swnwyrol ar hyd y tir. Gan y Stoddan. Harrison James wedi chodi. Nôl i Stoddan. No advantage. First by blue. A mae'r gêm yma. Then by red. Yn dechrau bywiogi. Right foot. Gelyddio i Caerdydd. Substitutions for Cardiff. Coming onto the pitch, number 21, Joe Williams. And number 20, former RGC player, Sean O'Rourke. A mae'n ailyddion. Y dod i'r maes. A mae cein chwaraewr Rygbi Gogledd Cymru dod i maes. Sean O'Rourke. A doedd o ddim y criso cnesa deirio wedi clywed yno. A dyma Joey Simpson yn dod ymlaen, ella geith o croeso bach da. Ein gŵr ffyddlon, Joey Simpson. Gelyddio i Rygbi Gogledd Cymru. Substitution for RGC, coming off the pitch. Number 3, sponsored by Gwalia House Butchers, Patrick Nelson. Bydd da, y waith He is replaced Patrick by Nelson. number 18, Joe Simpson. Joe Simpson. Ymlaen i'r mas. Who's making his 195th appearance. Ond sgrym bwysig rwan i Rygbi Gogledd Cymru. Safle ar yr ochr chwith yma. Bind. Set. Can i bwydo. Music. Jones yn lledu y patrymau cael ei gweu. A'r lledeg yn syth yma. Jones lawr y canol y canolwr. 5 metr yn Bryn. Eto. Camreolaeth, camddeallwriaeth ar ei hôl i Sean O'Rourke. Sy'n cicio i drwad. Reita, mae Lauren yn cael fwy o gwmni efo tîm Rygbi Gogledd Cymru. Ydw, am i'n brysur hyn, o dwi'n mae gyda un o'i chwaraewyr, Hugh Taylor. Does it feel, Hugh, it's imperative you get something out of this period of pressure? Because you've certainly been dominating territory over the last 10 minutes or so. Yeah, certainly. I think that we've definitely been coming to the 22 3 times now. It'd be great if we can come away with some points. Yeah, and the line-up has just started functioning now, so hopefully we can come away with some points, yeah. 8 points now on the scoreboard. How comfortable a buffer does it feel watching from the stand? To be honest, I'm not used to being up here, so it's not very comfortable at all. Was there any chance of seeing you out there today? We know you've got an impending move to Seattle Seawolves on the horizon. Yeah, unfortunately, this was meant to be my last game, but I had a concussion at Pontypridd 2 weeks ago. But yeah, the boys are doing well without me anyway. I'm proud of them so far. Hopefully we can get this result over the line. Good luck out there. Thanks for your time. Diolch yn fawr. Hugh Taylor, gynt o'r dreigiau wrth gwrs. Ac fe roedd yn 10 munud anferthol i'w dîm o. Siŵr o, ddech chi clywed. Wrth i fod bod ar y cae mwyn ag eistedd yn yr eisteddle. Mae'n anodd edrych ymlaen, dydy sy'n tîm rheolaeth o beth sy'n digwydd. Ie, mae'n anodd. Dwi'n mynd bach o fforddi yn Doncaster. Mae well bod fi ar y cae mewn rhywfaint o control
ar y sefyllfa sydd o blaen, ond mae'n rhywbeth i feddwl amdani waith ti'n gorffen chwarae fyd, so a rhywun fel Hugh, mae'n siŵr bydd gen fo gyrfa llwyddiannus iawn yn y ffordd i hefyd. Ac unwaith eto, rhywun yn swnio fel tôn gron, ond gwalla disgyblaeth Caerdydd yn ei gadael nhw lawr, ac dim ond i hynna maen nhw'n gallu ei beio amdan hynny, wrth ni weld Craig Hood yn derbyn tirfiaeth ar y tir. A mae hwn yn dipyn o gegan Samuel Jones. Dyn ni wedi gweld o ryw 45 metr. Mae hon yn 49 metr llawn. Mae'r gwynt wedi tawelu'n llwyr yma. Felly hwn yn dipyn o sgôr. Nid yn unig o ran y pellter, ond hefyd o ran y sgorfwrdd. Samuel Jones. Eto, mae wedi cael gafel arni hi. A mae tynnu i'r chwith yn anffodus. Y bwlch yn aros yn 8. Harrison James, ddim yn gwastraffu dim amser, nhw'n gwybod bod angen 2 sgôr ar ei dîm o. Rygbi Gogledd Cymru heb giro Caerdydd yma ers 2019, cofiwch. 3 gêm yn olynol. Mae bechgyn y brifddinas wedi ennill yma yn Mae Colwyn. Siwr o'n i'n chwarae yn y gêm yna. Dwi'n siŵr o'n i'n chwarae yn y gêm yna. Chdi'n illodd y gêm yna, ben dy hun dwi'n siŵr, dyna'r stori. O, ie. Seren y gêm o fod dim wyth. Mae Gignat rwan yn rhoi stodad ar Garla, methu cadw hi fewn yn anffodus. And the attendance at Stadiwm CSM this afternoon. Ond mae Caerdydd angen chwarae rwan. Mae Caerdydd dan bwysau yn gorfod eich mentro o bob man efo 2 sgôr o fewn 8 munud. Ydy, bedad, maen nhw dan bwysau ag falle bod nhw ddim wedi dychmygu bod y sgôr yn mynd i fod fel hyn ar y 70. Mae yna 8 pwynt rhwngthyn nhw. Ond mae rhai camol Rygbi Gogledd Cymru fyd, maen nhw wedi danos hyder heddiw i gystadlu'n erbyn Caerdydd sy'n bedwerydd ar y tabl, wrth gwrs. Okay, look at Rugby Gogledd Cymru. Substitution for RGC. Coming onto the pitch. Number 21, Ollie Wins, who's sponsored by St David's Commercial. Rygbi Gogledd Cymru'n ennill. Maen nhw'n aros yn yr unfed tafle ar 10, ond y cae bwlch ar Abertawe, os sydd uwch i penna nhw. Caerdydd, beth sy'n nhw'n gynnig? Alun Jones, Alun Rhys y bachwr, Eilydd y farchwr. O'r gic a wych, Harrison James ar ei holi, James allan. O, boes bach, dyna'r cyfle. Ie, dyn ni'n gweld y cangymeriad. A dyn ni'n clustfeinio ar y fforddwr Caerdydd Steve Law yn clodfori y tîm am drio rhywbeth bach o wahanol y cangymeriad. Ie, wyt ti wedi sôn amdan Harrison James a mae gwir wedi newid y gêm. Mae'n trio pethau. Mae'n amlwg wedi dod ar rhywfaint o reolaeth yn y gêm yma, a dyn nhw'n wedi cael lot o reolaeth i ddychmygu faint o cicau cosp nhw'n rhoi i ffwrdd, ond ni'n clywed Steve Law tu nôl yn dweud o le maen nhw'n trio pethau. Ydy, Harrison James, mae hwnna'n anodd i wneud cic dros y pen a cyrraedd neu ddal y bel mewn amser. A ti'n mynd ar gymaint o gyflymder, mae'n anodd iawn cael y bas na yn ôl. Os fydde hwnna wedi gweithio, dwi'n siŵr wedi bod yn gais arbennig. Gwerthnodi gan bod i ddim yn gynharach. Mae'r 2 dîm wedi chwarae gilydd yn gynharach y symor yma. A bydd y goliaeth yn ail rownd y gyngrair. Caerdydd 15, Rygbi Gogledd Cymru 17 oedd hi ar y dydd yna. Hefo yr eilydd o fewnwr Joe Williams sgorio hat-trick ar y dydd. A mae Joe Williams ar y cae rwan. Sgwni os fydd o'n gallu newid llif y gêm efo'r munudas gyda fo rôl neu ymlaen ar y cae. Set! Sgrym fawr, sylfaen i weld yn gadarn i'r gogleddwyr. Delwyn Jones yn cario ac yn cario yn rymus. Yn cario'r chwaraewyr hefo fo. A mae le allan ar y chwith, mae'r ffigiad ydy'r dacl yn uchel, mae ar yr ysgwyd yn dyfarnwr.
ddim yn gwobrwyo unrhyw beth i'r tîm cartra, ond hyd dros y bêl, ac yn eich penderfyniad, cross yn llwygadu'r gic. 7's on his feet, Gordon's free throw. Nathan Hyd oedd y cynta na, dwi'n meddwl oedd i brawd Craig mewn pell tu ôl iddo fo. Mae Delwyn Jones wedi cario'n gryf heddiw. Wrth ystyried, dyn ni'n wedi gweld lot o ymosod gan y ddau dîm gan fod y tywydd mor wael. Mae Delwyn wedi bod yn ffigwr yn y canol yna. Just tybed gallai Arthur Lennon wedi rhoi un pas y bach arall i'r asgellwyr i cael go ar y tu allan, ond mae rhaid i Caerdydd sgorio rwan os gen nhw unrhyw gobaith o ennill y gêm yma. Bydd y sgôr yn neud diweddglo'r gêm yma yn ddiddorol iawn, yn nerfus iawn i'r tîm cartra. Ac eto, disgyblaeth oedd y gair gan Griff Rhys. Rhyw 10 munud i fewn i'r ail gyfnod yma, a disgyblaeth sydd wedi bod ar goll ym mherfformiad Clwb Rygbi Caerdydd. Mae'r gic na dros yr ystlys. Ac bach o reolaeth gan Rygbi Gogledd Cymru rwan. 5 munud yn weddill, 5 munud i serio buddigoliaeth hanesyddol. Ia, ti sôn am y gair disgyblaeth, mae rhaid i Rygbi Gogledd Cymru ddanos disgyblaeth hollol lan. 5 munud llai na 5 munud yn weddill. No, you call away. Caerdydd dal i obeithio Caerdydd ddim am roed y ffidil yn y to, just eto Harrison James yn chwipio'r bas allan. A ni am ddeud Rygbi Gogledd Cymru yn cam sefyll efo Arthur Lennon sydd ar y maes erbyn hyn. Rita, ser yn y gêm. Di wedi trafod i'w lawar, ond pwy ydych chi wedi dewis fel ser yn y gêm? Billy, na ydych chi drafod? Ie, dwi'n meddwl bod Samuel Jones wedi dal y llygad yn ymosodol, yn amddiffynol o dan y bêl uchel. A'i gêm cicio fo. Dwi'n meddwl bod o'i syrenu heno, mae wedi bod yn solid. Dwi'n gwybod wedi methu cwpl o cicio, ond dwi'n rhoi hwnna lawr i'r gwynt. Ni wedi gweld bod wedi cicio rai anodd a cicio rai pwysig, a hwnna be sy'n bwysig i tîm RGC. Mae'n dod â lefel o brofiad rwan am bwr ifan wedi chwarae sawl gêm yn y Cris Rhif 15 yna, felly Samuel Jones di ser yn y gêm. Llong gwrchadau i'r cefnwr, ser yn y gêm, ond a fydd o yn cael dathlu hefo buddigoliaeth. Dyna ydy'r cwestiwn sydd yn weddill yn y 2 munud ola. Mae'r kick-off yna yn ddealluogi i Rygbi Gogledd Cymru. Chwara am y munud nesaf be bynnag o leia yn hanner Caerdydd. 19 red. Ac i lyfio i Rygbi Gogledd Cymru, substitution for RGC. Coming onto the pitch, number 19, Rhif 19, Tal Taylor. And he replaces number 8, sponsored by Colwyn Land Rover. Gadael ymlaen, dyma Tal Taylor. Mae'n dod ymlaen. Dan Owen wedi bod yn weithgar tu hwnt ar hyd y cae. Yr injana wedi gweithio a wedi gwagio'r tanc. Ond yr eilyddion sydd yn y pac na yn ychwanegu ei egni nhw. Off your feet, leave it! Yn y brwydro amdano bêl mae'r tîm cartra, Caerdydd drosti hi. Ond yn anghyfreithlon. Eto yn ildio kick-off. Pwyth PI i Rygbi Gogledd Cymru. Ia, dyna di neges gan Dan Owen. Arafwch i lawr, sy'n angen chwarae. Dorwch chi'n y gornol neu dorwch chi dros y pys? Dros y pys, di fi. Dyn nhw ddim yn mynd ar ôl y cic. Y pwynt bonus, os yn ni'n mynd at y pys, ni gosraffu cymaint amser, defnyddio munud a hanner ar ôl. Ond gewn ni weld sut mae hwn yn mynd iddyn nhw, ella bod aros a cael Caerdydd yn ochr yma'r cae di'r peth pwysig hefyd. Ond
a di Rygbi Gogledd Cymru yn gallu coroni'r perfformiad y flwyddyn efo cais fach. Y tafliad dros y top eto. Un peth, ella fydd angen gweithio arno fo 2024 ydy'r tafliadau y lein. Mae un cyfle arall o ddyfnder i Gaerdydd, cael ei chwipio allan i Jacob Lloyd, i Dewi Cross, dim lle o gwbl i prif sgoriwr y gyngarau i'r tymor dwytha. Mae'n cael ei hepgor dros yr ystlys. Felly, munud yn weddill yma yn Stadiwm CSM. Time off. Y Mae Colwyn. Ac bydd Rygbi Gogledd Cymru yn gorffan hon. Mwy na thebyg efo'i pedwerydd buddigoliaeth o'r tymor. Y pedwar di dod ym Mamhar Ceirias. Mae rhywbeth i digwydd yn fan hyn. Y dyfarnwr dod draw tuag at teledu. Un tîm cyflwyno ni. Go on, Alex, go on. Mae'n bagsio derbyn bach o driniaeth fach o gramp, dwi'n meddwl, yn ei goes o'n ei foli goes o. Mae'n dyfarnwr wedi cyrraedd o sgrin. On the Cardiff player. Yes, please. Dwi'n weld hwnna'n. A mae'n bagsio dod o draws i'r dacl, ond ydy'r ysgwydd yn taro'r gen. Edrych yn debyg ydy. Yes. Just running through real speed, determine a degree of danger. Cerwch chi glwad. Sgwyd dyfarnwr i ddeud unwaith eto. Chi weld o. Full speed coming for you. Ar ei cyflymder gwir. Jacob Lloyd. Yn teimlo hwnna doedd. Y cwestiwn o bosib ydy, pa liw cerdyn fydd i fan hyn i Afon Bagsio. Mae'r dacl uchel, ysgwydd i'r gen. Coch o bosib yn fan hyn i Afon Bagsio. Mae rhywun yn dychmygu sy'n ei gallu gostwn osgo i gorff. For me, I'm seeing we have got head contact. I'm not seeing this as a high degree of danger, but I'm seeing the majority of the force go through the chest. Do you agree with those facts? Y gryn, dwi'n meddwl, ydy'r ystyriaeth fan hyn gan y dyfarnwr, ynddo. Faint o berig oedd yn y dacl ydy'r cwestiwn? For me, Greg, no. The majority of force through the head, so we've got head contact, we've got foul play, we've got 14 RGC is always upright. You can get lower, direct contact to the head, high degree of danger, so I'm a red card unless you dyna ydy'r unig. No, I'm with you on that. Ddewis sydd gan y dyfarnwr Ben Connor. Cerdyn coch am gael ei ddangos i Afon Bagsio, capdan Rygbi Gogledd Cymru. 14. So I'll tell you what we've got, okay, so I'll tell you what we've got, okay, so GMO come in, we've got a high tackle, direct head contact with the head, okay, so we've got head contact, we've got foul play, because you're always upright, alright, high degree of danger and no mitigation is a red card, okay? Ydyn ni Cerdyn coch, dim esgus am yr dacl medd y dyfarnwr. Ond fydd Rygbi Gogledd Cymru yn gorfod chwarae ar y funud ola efo 14-1. Ydy o'n ormod i ofyn gan Gaerdydd. A mae hwnna'n gic anhygoel. Di mynd be, 60-70 metr y bron iawn lawr y cae, 10 metr yn bryn. Y cloc o bosib fydd gelyn penna Caerdydd yn y diweddglo yma. Mae nhw angen brysio, mae nhw angen sgorio, a mae nhw angen rhedeg lawr i dderbyn y gic. Mor gyflym a phosib. Y dafliad yn gywir, ysgarmes symudol di'r dewis, 30 eiliad ar ôl. Rygbi Gogledd Cymru, dyd y wych i atal y hyrdiad cynta. Edrych i ddwyn y bel ar y tir, mae dal na i Gaerdydd, y cigos yn dod, cam sefyll
Bydd Rygbi Gogledd Cymru ddim yn meindio. Mae'n llyncu bach fwy amser. Griff Rhys a Dan Fish yma dal i edrych ymlaen. Harrison James. Geitho fynd am y gongol os di'n dymuno. Okay, send him on, boys. Tee's on. The tee is on, boys. Mae'r tee ar y cae. Felly nhw'n gorau mynd at y pwyntiau. A derbyn. Okay, is the kick and tee on? I know, yeah. Mae yna rhywun o Caerdydd ar y cae, efo botel ddŵr ar y lle Llaner. Ydy'r tŷ yn di... Shot a goal. Chwarae teg i'r dyfarnwr, mi oedd, ydych chi weld yn y shot rwan ar y cae, hefo'r tŷ ni law. Felly yn ôl yr rheola, mae rhaid mynd at y pist. Felly, triphwynt ydy'r dewis gan Caerdydd, bod nhw wedi eisiau neu beidio yn y diwedd, ond mae'n mynd â nhw i fewn i'r pwynt bonws am golli wrth gwrs, o fewn y 7 pwynt. Harrison James, yr eilydd o faswr, sydd wedi perfformio dda, yn dod ymlaen. Ydy'r ei tynnu hi, naddo, mae dros y pys, 3 pwynt. I Caerdydd, 3 pwynt. Gyda rhoi y pwynt bonus i'r ymwelwyr. Ond Rygbi Gogledd Cymru sydd bu ar dydd, sydd bu ar gêm ola. Ym mlwyddyn 2013 yn yr Indigo Prem. A cais Evan Jones ar ddiwedd a hanner cynta na oedd sbardun i'r fuddugoliaeth. A'r sgôr terfynol. Y Mae Colwyn, Rygbi Gogledd Cymru, 14. Caerdydd 9. Well, thank you for your support this afternoon. Don't forget the next RGC game here at Stadiwm CSM. Mae'n bod i Caerdydd yn eiliadau ola'r gêm, a dyma gadarnhad i chi o holl ganlyniadau diwrnod Aberafan yn taro nôl ar ôl colli Galleth Nedd, o'n nhw yn fuddugol yn erbyn Pen y Bont, fuddugoliaethau hefyd i Bont y Pŵl, i lan ymddyfru. Wel, ac i Glynebwy yn y diwedd, na Pontypridd arwain am rhan fwyaf ar gêm yna. Y gêm rhwng Quins a Castell Nedd wedi gohirio. A Rugby Gogledd Cymru yn fuddugol am y tro cyntaf i Tom yn ei hunain yn erbyn Caerdydd ers 2019. Sim lot i newid yn y tabl. Mae Rugby Gogledd Cymru wedi llwyddo i gau'r bwlch ar Abertawe. Pwynt yn unig i Caerdydd, ond bydda nhw nawr yn anelu am y 4 uchaf. Maen nhw yn herio Glynebwy ar y 6 o Ionawr am y Lloyd Lewis nawr yn cael cwmni seren y gêm. Diolch fi ma gyda Sam Earl-Jones, seren y gêm ni. Sam, how was that? That was a great performance. Yeah, we spoke about in the week that the defensive breakdown is going to be massive, and I think we dominated that area. Yeah, definitely. We saw that from the commentary box. You absolutely smashed their contact area. Mate, you've got rocket in that right boot. What do you do much prep before games? Is that something you work on often? Yeah, after every training session, that's what I do. That's my go-to. So yeah, always working hard on that, yeah. Hey, Leder, thank you, Sam. Hey, Av. Hey, here's my mate here. Ffrind Gored i fan'na. Af o'n bag, so sydd wyt ti bwyd, ti'n hapus? Hapus iawn yn gyda'r perfformiad fan'na. More proud of boys. Nath nhw gweithio'n caled yn y 8 nos yma di talu off heddiw. A beth ddigwyddodd ar y diwedd fan'na? Ti eisiau sôn i ni am hynna? No, ddim really. Wylio fo nôl a weld, ond dyna sy'n mynd. Joking aside, perfformiad anhygol gyda'r boys. O'ch chi'n disgwyl i dominyddu nhw fel nes ti? No, i bod yn onest na. Dyn ni wedi bod ar hanner colliadau, so dyn ni just hapus i roi perfformiad fewn dyna be. Dyn ni sôn am yn 8 nos, just plygu line. So hapus gyda perfformiad i cael yna tîm Caerdydd yn anodd i chwarae yn erbyn, so hapus iawn. Diolch mi. Da iawn. Nice one, boy. Ciao ti lot. Falle di ddim yn glasur i ddod ar flwyddyn i ben, ond roedd hi yn ganlyniad ar oedd o cael i Rugby Gogledd Cymru. Dan Owen sy'n ymuno â ni nawr. Eich buddugoliaeth gyntaf yn erbyn Caerdydd fan hyn ers 2019. Be mae'n golygu chi ar tîm? Mae'n enfawr. Dwi wedi bod chwarae efo RGC 1 am 7 blwyddyn, a dwi'n meddwl mond dwywaith dwi wedi curo Caerdydd am 7 blwyddyn, lle adre ar teledu, just ar ôl dolyg. Mae'n masif. Chi wedi amseru pethau'n dda yn di chi, ond chi'n teimlo lenni chi wedi bod yn dîm wahanol ar eich Tom yn eich hunain, o ystyried chi nawr di ennill 4 allan o 6. Ti'n gweld pethau'n anoddach ar yr hewl?
dyn ni'n tîm ifanc iawn, lle dyn ni'n dysgu bob wsos, ond mae'n cystadleuaeth galed lenni. Mae yna tîmau reit gorfforol yn y lig, lle mae'n bwysig bod ni'n dysgu bob wsos ac yn gwella. Just cyn i ti fynd, ti'n siarad trwy inside spiral kick ti yn yr Oscar? Y tro gyntaf mae cic di gweithio i fi. Dwi wedi cicio 2 wet lenni a maen nhw wedi mynd nôl ddim mlaen. O'n i'n reit hapus fo hwnna. Dan, mwynhau hyn o adroddiadau fori. Diolch yn fawr, llongyfarchiadau gei di. Gadael y maic fan hyn, a nawr mae Lloyd Lewis yn cael cwmni un o'r gwrthwynebwyr, Tom Haverfield. Fi ma da Tom Haverfield, captain, a mewn o'r Caerdydd. Tom, how did you find that game? It looked like you struggled to get into it at times. Yeah, it didn't go the way we expected. To be fair, no excuses. They wanted it more than us. Contact area, both sides of the ball, they dominated us, and we weren't accurate when we did have the ball. So, we struggled to put some phases together, and fair play to them, they deserved the win. Yeah, we spoke about RGC and comms with Sean. It's not like they played great rugby, but it just seemed like defensively they were really aggressive off the line and sort of forced the errors with yourselves. Yeah, I don't like to question our attitude, but to be fair, I think they did want it more than us. They wanted to win, and like I said, no excuses. Fair play to them. I'm really happy for them. They deserved it, to be fair. Yeah, who have you got next? How do you prepare for that now, looking forward? I think just, obviously we're going to have to go back to the drawing board, and physicality is massive for us. Over the years we've been really good physically, and that's maybe not the team. We're not quite that team anymore. So I just think we need to play rugby a bit more, look after the contact area, and when we do play we look good, but it's just looking after the ball and building phases. Cheers Tom, safe trip home mate. Nice one. Diolch. Mae digon i'ch dyddannu chi ar S4C dros y dyddiau nesaf. Digon o geie chwaraeon y gogledd mewn wirionedd, achos mae Caernarfon yn herio Mae Colwyn y fori am ganol dydd. Wedyn mae'r dreigiau yn croesawu'r sgarles i Rodney Pred ar y ddydd Calan, hynny am 5 o'r gloch dydd Llun, a mae Gatled ar garfan cyfle i ail fyw gyffro Cwpan y Byd nos Wener am 8 o'r gloch. A ni nawr yn cael mwy o gwmni o'r tîm cartre, Kerry Jones. Well, how delighted are you, first of all, because you didn't really allow Cardiff to build any pressure throughout that game. It's some result. Yeah, I think physically we were 100% there today. I think we were a little bit disappointed with our set piece, obviously losing Hugh and Ilan both last week with concussion when they actually collided heads with each other, obviously affected our line-out, and I think had the line-out gone a bit better, I think we could have really put Cardiff away today, because I thought physically we were far better than them today. And RGC have only had 1 game in the last 4 weeks. How do you prep the squad for a big game like Cardiff tonight? Well, like I said, we've been really fortunate in respect that we get a lot of boys back from university as well, so there's been a few boys come back like, I played really well today, coming back from Loughborough, and playing the back rugby has stood him in good stead. So we've had, probably the first time this year, we've had a really strong squad, sort of 33 training regularly, and then going 15 on 15 has been great for us, and we've been able to train quite physically against each other. We always knew that was going to be a massive part of the game today in the contact area, and picking Charlie Probert and Ethan Fackrell, as 2 sevens, and Dan's obviously a 7 as well. Like I said, I think they worked wonders for us, especially in that first half, and I think that's where we were able to put a lot of pressure on Cardiff in that area. We'll take a look at the try in the first half. How big, obviously give you an advantage on the scoreboard, but how big a psychological boost was this scoring just before the half? Well, it was massive, and again it came off the back of pressure, so we were hunting the ball down, we pressurised that breakdown, we go really hard at it then, and the ball pops up, and obviously it pops up to Evs, and you couldn't wish for a better person for it to pop up to in that situation, because his heart and soul is RGC, and it's lovely for him to be able to come back up. Obviously, after everything he's done really well at Scarlets, and I think they're really happy with him. But obviously, he comes back up here after being playing the season for us last year, and gives us a big boost. Kerry, look forward to seeing you later in the season. Enjoy your nails. Diolch yn fawr. Thank you very much. I'll let you go, and I will bring these back in. I ofyn I chi'n gloi am Caerdydd, achos maen nhw wedi cael bwlch, maen nhw wedi cael pwynt. Pa mor bwysig oedd y pwynt nawr? Ystyried maen nhw nawr yn herio Glynebwy, a mae pethau'n glos ofnadwy yn y 4 ucha. Ie, o ochr Caerdydd, mae siŵr oedden nhw'n siomedig iawn efo'i perfformiad heno. Disgyblaeth oedden ni'n siarad am trwy gydol y gêm i ddeud y gwir. Ond bydden nhw'n hapus, oedden nhw'n ffodus iawn i cael pwynt allan o'r gêm na, gan fod
RGC wedi dominyddu pob ardal bron o bod, felly mi oedden nhw yn ffodus i gael y pwynt, ond wnaethon nhw gymryd o a mynd mewn i 2024 gobeithio yn mynd ar ôl y 4 ucha yna. Mae Casnewydd dal yn y ras am fel oedd Lewis wedi rasio nôl i ymuno ni. Falle Caerdydd yn dangos bod y dymder ddim gyda nhw i gymharu â tîm eraill? Fi'n meddwl falle o'n nhw'n cymryd yn ganiataol bod falle bod nhw'n mynd i ennill yn eitha hawdd heddiw yma gan chwarae boys i banca. Oedd Harry Ward yn meddwl yn chwarae'n da yn y hanner cyntaf, ond oedd e jyst yn perfformio yn y tîm oedd yn gael nhw lawr, ond fi'n meddwl pan ti'n rhoi boys fel hwnna mewn, mae hwnna falle yn dangos bod falle bod nhw'n meddwl bydd nhw'n cael easy ride lan yma, ond yn amlwg yr RGC yn gwych. Wel, diolch i chi am eich cwmni hyn. Chymod beth sydd wedi siomi fi y mwyaf? Bod ni ddim wedi clywed pwy sy'n galw yn ateinio o gwmpas y stadiwm. Fi ddim yn mynd i ofyn i ti ganu, ond diolch yn fawr am eich cwmni. Diolch am eich cwmni chi. Dyma ddellediad ola'r flwyddyn fe welwn i chi ni o'na.